Ndeysaan, i ko bi san ta kunun bɛɛ la, n ka la ta ɲinɛ la, sama fana bɛ san na bi la la. DS Production. FJ Tele, i ni baara. Bɛɛ tɛ tula, i ka taa ɲɛ sababu b'a ye. Lamɔ kɛ dɔlɛ, Fatou Jaite. Fatou Sona Dim. Ala, miiro le jam, Fatou. Kanali kunu. Ndeysaan, i ko min bɛ lɔn, wo le ke kɔma kuma. FJ Tele, i ɲi ɲaami nɔ ɲɛ, wallahi, n tɛ o tulo jɔnɔ la. Kendolu ni wulu ɲa le mu, i wulu bana la kɛnɛya le mu. Kɛnɛya mu Ala la sɔrɔ le ti, harijɛ wo le mu, ni hadama ye. Ibrahima le, FJ Tele ma. Kanu di wo le bɛ fɛ. I ko ye hadamadenwo da fasaro le kamma. Siko data lanno nata kanu futata. Kalifo indi ɲɔn na. Jayite kunda niŋ Keita kunda ye jiko le di ɲɔn ma. N be duwa la ali ye, ali ma ali teemoo yiriwa la. Lamɔ kendoo le, Fatou Jaite. Fatou Sona Dim. Ala, miiro le jam, Fatou. Kanali kunu ma. Kunu fa kontoŋ ye, Modou Jaite. I doko ma be kontoŋ na Samba di. Sababu kulu sabu sababu. I dimmaa le keta ɲɛ jaŋ sababu ti kunuŋ a ye n kana. Wallahi beteyaa te tutu noo la Modou Jaite. N be duwaa kafu la i niŋ i nomoɲoolu Fatou niŋ Sira. Ali ma ali denfaŋolu yiriwa la. Simaa baa jaata kendeyaa tankoo niŋ firiŋo ali ma kambeŋo jiidi la. N kana tolu la ɲoo mutoo, wo mu kunuŋ ne ti wo te m bii ti. FJ Tele, happy birthday to you. Ali be siimaayaa la. Lamɔ kendoo le, Fatou Jaite. Fatou Sona Dim. Ala, miiro le jam, Fatou. Kanali kunu ma. Ala, miiro le jam, Fatou. Kanali kunu ma. Ndeysaan. FJ Tele. I ko miŋ mee loŋ wo le ke kooma kuma. Wuluuɲaa seniyaata baake le. I ye n nafaa miŋ ke nte ye duniyaa, n te ɲinɛ la fo n kaburu. N sonta ko bii santa kunuŋ ne la. Ali meesoo la siimaa baa le jaata kendeyaa wo niŋ tankoo niŋ firiŋo. N be wuluu saba la juuroo la. N be duwaa la i niŋ i keemaa ye. Ali ma ali teemoo yiriwa la. I futuu dulaa ali ma a je fanuu le ma. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba di. Ali ma meesoo la siimaa baa le jaata kendeyaa tankoo niŋ firiŋo aniŋ yiriwaa niŋ kandoo. Kendeyaa mu Ala la sooroo le ti. Bari ite taa n taa baŋ noo la fo la. DS Production. Happy birthday to you. DS Production. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu. N be ali kontoŋ na baake. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba di. Ala maŋ bee sola mantaa beŋo la siimaayaa baa jaata kendeyaa tankoo niŋ firiŋo. N be kuu wo kuu to kulloo to banke, Ala le be londiŋ, ali ma Ala ye n na kuwolu yiriwaa, ali ma suturoo kafu la. Minnu be detoo kono, ali ma i bo la detoo kono. Minnu be haaji ɲiniŋo la, ali ma i so la haajoolu la, ali ma i la haajoolu bula la, ali ma i la haajoolu jaara la. Minnu be kee ɲiniŋo la, ali ma i so la kee kendoolu la. Minnu be musu ɲiniŋo la, ali ma i so la musu kendoolu la. Minnu be futuu ɲiniŋo la, ali ma i bendi la kendemaa fee a barakariŋo. Futuwo siyo, musoo siyo, kewo siyo. Minnu be diŋ ɲiniŋo la, ali ma i so la diŋ kendoolu la, minnu barakata ka tambi itolu faŋolu ti. Kasaaroo be kuu wo kuu kono, ali ma Ala ye n tanka a la. Ala duŋ be lafiriŋ joŋo ye beteyaa, a ye tara beteyaa kuwo to. Wo beteyaa kuwo n be wo le ɲiniŋ kaŋ, ali ma Ala kaliŋ bee mantaa beŋ, miŋ tuloolu seedeyaata, aniŋ minnu ma ɲiŋ programme fanaŋ seedeyaa, i maŋ a moyi, i maŋ tara a kono bii. Bari i bi naa a lamoyi la, i ye a kalamuta, i maŋ a kalamuta, ali ma Ala ye tara n bee ye. Minnu taata, ali ma i so la neema niŋ kafari la. I be laariŋ daameŋ to, ali ma a je diyaa la i bo dulaa ti. Kaburoo, ali ma neemoo jii i la jee to. Ali maŋ kafaroo ke la i ye, ali maŋ fanoo jii la jee to, ali maŋ ali jindi hakkilitenkuŋ suu, niidiyaa buŋ, niidiyaa koridaa kono. M bee be daameŋ ŋa a baka n na suŋolu niŋ n na salindiŋolu, n ka miŋ ke, Ala maŋ jutu. Anduŋ Ala maŋ Ala kana jutu n na benteyaa la aniŋ n na kuu kendekee niŋ n na salindiŋolu la, n na misilimeyaa wuluwo, wo keta n ɲe loki ti. Alamaa Ala ye n jinkaŋ. Siimaa baa, jaata kendeyaa aniŋ labaŋ kuu ɲimmaa, Alamaa Ala ye n deemaa to. Moo wo moo be situweesonoo miŋ kono, ite le ye a loŋ. Ali m na duwaa, Ala ye a moyi. Sababu kulu saabu sababu, moolu le bi jaŋ Ala be kontaandi miŋ la kuwo kamma. Alamaa Ala ye wolu la kuwolu jiibee, a ye n na haajoolu jaara. Alamaa ɲinaŋ saŋo ke la i la saŋo ti. Yoo, minnu be laariŋ lopitaanoo to, ali m i so la jee jaata kendeyaa la. I la duwaalu, i kumboo daalu mu miŋ ti, i be laariŋ jee, kuurandiŋolu minnu be laariŋ, ali m i wuli la. Minnu be looriŋ i siŋo la, ali m i bambaŋ na. Minnu la haajoolu be fesiyaariŋ, Alamaa kendeyaa kafu la jee, Alamaa ɲaatotaa kafu la jee, Alamaa dahaa kafu la jee. Minnu ɲaa be booriŋ wolu fanaŋ na puru i taali ke wo ɲaama, Alamaa Ala ye atolu fanaŋ moyi, Alamaa m bee ŋa tara dahaa kono. Bisimilla, alhamdulillah. Niŋ m bota wo to, m bi naa duŋ na programoo kono puru ka kaccaa kuu dantaŋ ne miŋ ye a loŋ ko daal a be society batandi kaŋ baake. Anduŋ a batandoo society la tiɲaa la, a tardee, a maŋ fo mooroolu kooma. Society corrupt, a corrupta, a corrupta. Feŋ ne be a corrupt kaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ n maŋ hakkiloo tu a to baake, n na naafuloolu se kasaara, n na futuwolu se ke n ɲe fulankafu futuwolu ti, n na futuwolu ti taa noo, a ye n na baadiyaalu bee tiɲaa. Soboo dunta wuluuɲoolu teema le fo labaŋ mooroolu kuruntuta, i dunta jee, wuluuɲoolu maŋ ke noo kiliŋ ti. Samba DJ dinkata baake, niŋ i ye jee maa. Programoo be tiɲaa la, a konoo kono be fadoo la. Ali be montoroo waati 3 ke la jaŋ ne, 4. Jee flash ye a tu wo ɲaama, i be muruŋ na naŋ ne. Batu ŋa arrière kooma. Moo fiŋo bataata baake, a be bataa la le. N ka tubaaboolu minnu kumandi, kiristiyanoolu, tubaaboolu. Est-ce que jamaanoo ka taa daameŋ to? Kawandoo doolu be n fookumoolu kono, ŋa n tankaalu fanda la, n ka a ke moo fiŋolu la kaccaaraŋo ti, bantabaa to, ka tubaaboolu puddaanu ka n faŋ selendi. Ka a je komiŋ ko tubaaboolu la duniyaa ŋa a ɲaa bee kenseŋ, alikiyaama feŋ te jee. Haa, tanki n sonta, i ko Kuraanoo niŋ diinoo ye wo le fo. Bari ite faŋo miŋ mu moo fiŋo ti, i ka ŋaaɲaa wo kumakaŋo fo la. I ka sawara wo kumakaŋo fo la. I daajikoo korosi baŋ. Ntolu moo fiŋolu ŋa n daajikoo korosi. Tubaaboolu, i te kuu maa la alikiyaama de, bari n na diinoo ye wo le fo, anduŋ n ka wo le ke bantabaa to kaccaaraŋo ti. N sonta wo la. N niŋ i bee sonta. Bari ite niŋ nte faŋo, ŋa muŋ ne kutu teyi duniyaa kono, miŋ ka yaakaaroo dii ntolu la ko tubaaboolu be fesiyaa la wolu ti la alikiyaama? I ka muŋ ne ke i la buŋ kono? I la philosophy, ideology, i mu muŋ ne ti? Niŋ i siita i la buŋ kono, i mu miŋ ti i ye wo loŋ ne. Duniyaa jaŋ ye n daŋ ne. Fuusoo niŋ i ye a moyi a ka buwoo le kibaari. Duniyaa baluwolu be jaŋ ɲaameŋ, alikiyaama Ala ko, ate le, a be diyaa la ate le ye, a ye moo dundi daa wo to, daameŋ to, a diyaata ate ye daameŋ. A be diyaa la ate le ye. A ye yamfu moolu ma, ŋa a miira ko minnu be jani la. Niŋ tubaaboolu be bateyaariŋ, niŋ tubaaboolu daajikoo seneyaata ɲiŋ duniyaa jaŋ, fo buka alikiyaama fo i ko Ala se yamfu noo ɲinnu ma le. Because Ala ko a diyaata ate le ye, a be yamfu la miŋ ma. Wo mu a la kun fayakuniyaa le ti. Bari bii duniyaa to ŋa tubaaboolu taa le ŋa i la kuwolu propaganda. Haasidiyaa, moo fiŋo maŋ ŋaniya seneyaa soto. Haasidiyaa naata ke a la traditiono ti. Konnanteyaa, daala kalamoo, ka kodoo joo ka kaari put down. Wo keta a la cosaanoo ti. Wo ka sii ɲiŋ duniyaa kono jaŋ ko alikiyaama a be tubaaboo daŋ na le, a ka nte miira. A kuwo ka n miira. Fuusoo niŋ i ye a moyi a ko i ko taa kamoo to. A ka buwoo le kibaari. Samba DJ Park, i ye arrière kooma programoo dati. Ali baadiŋmaalu ka diyaamu Samba DJ. Ali maŋ bee solo yiriwaa la niŋ suturoo. Manta beŋo. Society te baraka noo la. Ɲiŋ mooroolu be n fee jee. Woliyo la sila foloo bota naŋ futuwo le kono. Moo caakaŋ buka bo futuwo kono. Woliyo buka wuluu siloo kaŋ. Hani futuwo kono a kendemaa. Mooroolu dunta i je i be kasar kasar. Wo be ɲaadii le? Faniyaa. Niŋ i taata jiibeeroo la, kewo miŋ maŋ ke i la kewo ti, i ko i niŋ ɲiŋ kewo andata le. I la futuwo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta a taa la Ala le kamma, i ye a ŋaniya Ala kamma. A maŋ siti foloo, i taata mooroyaa, i ko i ye wo jiibee ite ye. Wo ko i ko nte mu Ala doomaa le ti. Bari a la jiibeeroo ka wo le tandi i la. Nte mu Ala doomaa le ti, Ala baadiŋo le mu n ti, a bariŋ konotoo le mu nte ti. Niŋ ŋa miŋ fo i ye wo laŋ na. Ɲiŋ kewo i niŋ a maŋ taa. Ɲiŋ kee kaari i niŋ wo le taata. I ye kee kendoo reject. I bulata mooroo la saltoo nooma. I taata i ɲuŋ naŋ wo kewo le la, futuwo banta. My sister, n tooɲaa fo n faniyaa. I'm sorry. I maŋ i la kuma futandi nte. Ŋa Gambiyanoo le loŋ. Nte mu Gambiyanoo la annabiyomoo le ti. I ye n kii naŋ ne. Kapito, janniŋ i niŋ i keemaa ka futuu, i taata mooroo le yaa, ka a jiibee fo i niŋ a harijewo taata le, kewolu be i nooma. I ye minnu reject, i kee be wolu le kono. Mooroo ko i ye ɲiŋ cika i niŋ a taata le. I niŋ wo kewo labanta ɲaadii le? A ye muŋ ne ke i la? Mooroo la kumakaŋo taa niŋ i la futuu buŋo kono, i siŋo be samatoo miŋ kono, a ye detoo miŋ ke, i ye mooroo la kumakaŋo jiibee, a ye muŋ ne fo i ye? Kodi kaari ye wo le dii, i ye a la sadaalu bo, sadaa jawujawolu. Yaakaaroo niŋ dankeneyaa, i ye miŋ bali Ala ma, i taata wo dii mooroo la. Mooroo ye miŋ fo i ye, i sonta wo la. Dankeneyaa miŋ ɲanta ke la foundation ti, i ye a wutundi Ala le kamma, i ye Ala fisiriwalleyaa, i ye a ŋaaji, i ye a ke fulankafu dankeneyaa ti ka a samba ka a dii mooroo la, i ko a ye a decide. Niŋ i be Ala decide la, i be Ala le cika la, i ye a ke Ala kamma, a ye baraka. Ala ka kamfaa moo le kamma miŋ mu fulankafoo ti. I be kuwo wulindi la a kamma. I be kuwo cika la a la kuwo kamma. I ye a cika, i ye two step taa, a ɲanta ke la six step le ti. Two step, three step jaŋo, i ye U-turn taa wo to, i taata mooroo yaa, i ye a dii a la ko a ye a decide. A ko i ko ɲiŋ kewo le mu i la kewo ti. Kee jamaa be i nooma, betemaa be a kono. Anduŋ kee kendoo buka musoo attract baake. Kee fuuriŋolu ka a attract. Janfantuŋ kewo, wuliyaa foolaa, musoo cheat-laa, telefonoo lock. A ye kenkeŋ fo ɲaapo, niŋ a fasita, a ye musoo doo laa i tonkaŋ, a ye kankati. Wo kee siifaalu le siyaata kewolu kono. Mooroo ko i ye ɲiŋ taa, i niŋ wo le harijewo taata. Wo to i la futuwo naata ke business-o le ti. I maŋ taa jee Ala kamma, i taata muŋ ne la, fo n harijewolu andata le. A ye soto wo soto ke, a ye naa n yaa. N naata i tara bulu kono. Wo to a ye tara nte buloo kono, wo to ŋa tara a buloo kono. Bari hani bii musoolu ka lafi ka i laa bulu kono, miŋ fisiyaata itolu ti. I la futuwo, i ye a ke business-o ti, jikoo le ye i samba jee, a maŋ ke Ala ti. Niŋ moo ka taa futuwo le, niŋ i la kaburoo le ka taa. Musoo doo niŋ kaburoo buka taa de, i niŋ fudoo le ka taa, wo to kalipewo a be jaariŋ ne. I maŋ moyi de. My sister, i la futuwo banta le. I taata mooroolu le yaa. I ye faniyaa fo i ye. I ye i jikindi ko ɲiŋ ne mu i la kewo ti, i niŋ a la harijewolu taata. Kewo doo faŋo ye wo loŋ ne ko i ye a samba mooroolu yaa le. Bari mooroolu ko i niŋ ate le taata. A faŋo ye wo loŋ, niŋ i keemaa ye wo loŋ. Mooroolu be ɲiŋ society kono, futuwo miŋ ɲanta siti la Ala tooyaa kamma. Waati doolu m buka i blame de, itolu bi jee moo faa le la, baadiŋyaa tiɲaa la, ka moolu bayi ka i seyindi naŋ ka i bondi Afrika, ka duŋ baadiŋolu kono, ka a je ko faadiŋ keloolu bi jaŋ, faadiŋolu ɲoo talaŋ-talaŋ moo-moo i niŋ i la mooroo, i ye tiɲaaroo ke le. Niŋ a naata futuwo la karoo la, ntolu le ka n faŋ samba jee to. I buka n kumandi de, i ka a fo le ko ntolu ti taa moo waliŋ na, ali naa. Sister, i be wolu le kono, i taata jee. Ɲiŋ pointoo to, kumakaŋo, ɲiŋ kaccaa la context, it based on atolu la faith. Mooroo maŋ problem soto jaŋ, atolu le taata a tara. Kewolu be i nooma, bundaa faata tep. I taata mooroo, ka a ko n be futuu kuwo to. Kewolu lafita n na, bari n lafita le jiibeeroo ke jumaa le mu n na kewo ti. Because i la diyaamoo niŋ i la taa jee to, niŋ i ye a firiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko mooroo ɲiŋ mu Ala doomaa le ti. Ate mu annabiyomoo ti miŋ jindi naŋ. Kumakaŋo niŋ i ye a firiŋ, a ka wo le tandi ntolu la. Am na lum ñu di jox. Wo mooroo ko ɲiŋ ne cika, ɲiŋ ne mu i keemaa ti. I niŋ a dunta jee, a ye i yankankati. I laata wo mooroo la kabi hani saayiŋ. Hani kabi ali be continuer la, ali be taa mooroolu yaa. Futuwo la foundation ka ke fulankafoo le ti. I ko i ka taa, i ka society brainwash. Hani n be futuu kaŋ sunna farata. I taata jee, bari i la buŋ kono ko a je dimbaa le be jee. Mooroo minnu contribute ka a tandi ko wo le mu i keemaa ti, i dunta jee. Saayiŋ i ka muŋ ne ke? Futuu kaari, i be duŋ na jee. Bari i ye a loŋ ko futuwo ka kuyaa le, a ka diyaa. Niŋ i taata mooroo la saayiŋ i ka muŋ ne fo? Ha, ɲiŋ de tooɲaa, moo le mu miŋ ye a loŋ ko i niŋ a harijewo taata. Bari kewo le mu miŋ ye a loŋ ko a jusoo warata baake. Pour saayiŋ niŋ futuwo problemoo sotota jee, a la wo fooroo to nuŋ kunuŋ ka a fo a jusoo warata. I si a je niŋ i murunta naŋ a kaŋ, a si a fo ko tooɲaa ŋa wo fo i ye le nuŋ kabiriŋ kunuŋ, n ko i ko i be muɲa la jee le. Because i ye a loŋ ne ko saayiŋ futuwolu maŋ baraka. I ye a loŋ ne ko bii moo buka i muɲa. Because keloolu le be futuwolu kono, futuwo ka ke dimbaa le ti ɲiŋ jamaaniŋ. Nuŋ to futuwolu barakata le, i fisiyaata. Jaŋ futuwolu, saayiŋ jamaani futuwolu, faniyaa niŋ cheating niŋ telefonoo loŋ, polisoo le duŋ doolu taalu kono, doolu ye janjaŋ teeroolu be duŋ na be futuwolu tiɲaa la, moolu be sawuŋ sawuŋ na ka jeenoo tiɲaa futuwo, ka futuwo tiɲaa jeenoo kamma. So, i ka daaji kala taa miŋ ye a loŋ ko mu hadamadiŋo la foundation ti, i ye sii i ye i batu niŋ i naata. I ka a fo i ko i niŋ a la kuwolu taata le nak. Bari a kewo ɲiŋ jusoo warata baake. Pour i si a je, ite kana a je noo ko a maŋ baraka de. Bari a se wo kumakaŋo taa a bula i hakkiloo kono, puru niŋ keloo sotota jee. Bari kuwo doolu sotota jee miŋ niŋ keloo fatata. Misaali fee, kewo ka kodoo dii i la waatoo doolu, waati doolu i niŋ a ka kacaa, ali ka diyaa buŋ kono, jeloolu ka naa. Niŋ keloo naata miŋ sumanta futuu baŋo la, i niŋ keemaa maŋ ɲoo moyi noo, niŋ i murunta a kaŋ, a ka a fo le ko ŋa a fo i ye le. Haa, kewo ɲiŋ luŋ foloo, i ye a loŋ ŋa a fo i ye le. Wallahi, no, ɲiŋ wo ke saa, m be miŋ ke la, sadaa kaari bondi, sadaa kaari bondi. Ite be laariŋ wo dimbaa kono. Mooroo be a la buŋ kono. A ko i ko no, ite ye tara laariŋ wo dimbaa kono jee to. Nte kay no, nte be tara looriŋ jaŋ ne fantasization kamma, aniŋ imagination, aniŋ ka kuruŋo display, aniŋ ka lasitakaaroo ke. Ite be kodoo kii la, kodoo kii la, ŋa sadaalu bondi. Haa, i ye a loŋ nte feŋ, niŋ Ala sonta kuwo bee be beteyaa la. Hani, a ye a fo i ye i lafita a la ɲaameŋ, a ye a ke wo ɲaama. Ite lafita a la ɲaameŋ, a ye a ke wo ɲaama. Bari hani, i ko i ye wo kewolu reject. I taata i ye wo kewolu bee reject ɲiŋ kee kaari la kuwo kamma. My sister, niŋ i maŋ kuu wo kuu taa dankeneyaa kamma, a ka tiɲaa le. I maŋ kuu wo kuu taa Ala kamma, a ka tiɲaa le. Ntolu te a fo la ali mooroolu ye a stop de. Ntolu ka a fo la ali taa. Itelu taa mu i la kodoo ti, i lafita taa la mooroo yaa, taa jee. Bari moo wo moo bi jaŋ a la futuwo banta, moo wo moo bi jaŋ a la futuwo dimbaa be a kono at this point in time. Janniŋ i niŋ a ka futuu, i maŋ taa mooroolu yaa? Mooroolu ye muŋ ne fo i ye i niŋ a harijee la kuwo la? Ŋa tooɲaa fo. I ye kewolu reject a la kuwo kamma, janniŋ i niŋ a ka futuu, kisikisiroolu dunta a la kuwo to. Futuwo niŋ i be a cika la, i ka taa Ala le kaŋ. Niŋ a katita a maŋ tafu, woto a maŋ coki. Niŋ koleyaa bi naa jee, a ka laa kewo le kaŋ. Bari ite miŋ taata Ala kaŋ jee to, Ala ka a je le ko ɲiŋ dunta jee n na kuwo le kamma. A te toora la jee baake. Niŋ i toorata wo futuwo kono, kaatuŋ ko i taata Ala le kaŋ jee, i toorata jee. My sister, problemoo be i la le. Billahi, niŋ moo ye i kisikisi kono to, kewo ye jeene kumoo miŋ fo i tuloo kono, i ye jikoo soto le ko ɲiŋ ne be m muta kuu la, ate le musoo kuliyaa, niŋ ɲiŋ ye m muta laaraŋ kaŋ, a be n faa la le, wo le ye i samba jee. Bii futuwolu buka kacaa wo ɲaama, a kuluu daajikoo la, a la ɲaasilaŋ daajikoo la, a moo kende daajikoo la, a ye siti moo kendeyaa kono, bii futuwolu buka ke wo ɲaama. My sister, i ye problemoo soto le. Kewo ɲiŋ ye i soso jeene kumoolu la, i ye yaakaaroo soto ka futuu a ye, wo le ye i puusi naŋ. Ŋa tooɲaa fo. Niŋ a maŋ ke wo ti, kewo ye a daa soso kumoolu miŋ na, a tunkaŋ ne ko koritewo. A ye i busa kendeke, kee kendoolu bi jee. I ye ate la attractionoo le taa, aniŋ a la pareeɲaa, aniŋ a la diyaamoo la kaamoo, i ye jikoo soto ko ɲiŋ mu moo ti miŋ romantic ta, a cute ta, a la paramparaŋo maŋ siyaa, simple niŋ handsome le mu a ti. Kewo doolu saŋarata i fee, i ye wolu reject, anduŋ i niŋ wolu le faŋolu meeta, janniŋ ɲiŋ kee doo ka naa. I ye i faŋ dii a la puru a ye i futuu. Bari kabiriŋ i ka taa jee to, i ye jikoo miŋ soto, i taata i maŋ wo tara jee, kuwolu dunta ɲoo to. I borita mooroo yaa, miŋ nene ko i ko ɲiŋ ne niŋ i la kuwolu taata. Musoo doolu faŋolu bi jee, i ko i ko ɲiŋ ne niŋ i la kuwolu taata. Bayiri mooroolu, n kana i faniyandi waatoo bee la de. Dulaa doo to mooroo ka a fo i ko ɲiŋ mu i la moo le ti. Bari niŋ wo topikoo naati, a ka mu, niŋ wo ɲiŋ dulaa faŋo yele, a si ke noo m be musoolu saayindi kaŋ ne puru ka i samba mooriyaa kuwo la. Wo le ye a saabu n lafita dulaa doo le maa la, batu ŋa jee kara, ŋa jee paak. Musoo doolu faŋolu bi jee niŋ moo kendoolu le benta. Mooroo naata a decide ko ɲinnu maŋ beteyaa, i niŋ ɲiŋ ne la kuwo taata. Wo ye a tara a maŋ dali wo kewo la de, bari mooroo la fooroo to, a taata bula wo kewo la kuwo kono. A yankaŋ katita. N ko i ko Ala buka loŋ. Moo buka Ala loŋ. Ala kuliyaa baata puru i ye a loŋ. A ko niŋ i be a loŋ na, i be dankeneyaa la le, i duŋ jee. Wo taamoo le i be a je la. Niŋ i maŋ dankene, anduŋ bii moo puru a la, niŋ ŋa tubaaboolu kajafi jaŋ dankeneyaa baliyaa la, wo mu haasidiyaa le ti. Bari niŋ Ala ko i be ate taa la, a taa dankeneyaa kamma. Tubaaboo doolu ka a ke Ala le kamma. Tubaaboo doolu niŋ i ko i ko abaraka, i ka a fo n ɲe kana a fo n ɲe abaraka. Niŋ i ko i ko may God bless you, i ka a fo le Ala maŋ a dii n na. A tubaaboolu bi jee le siifaa jamaa minnu ye a loŋ ko i laata Ala la. I niŋ i maŋ ke misilimoolu le ti doroŋ. Ite le mu misilimoo ti, ate maŋ ke misilimoo ti. Bari wolu la dankeneyaa ka saama le fo i ye. Niŋ Ala ko a be yanfu la joŋo doolu ma la a diyaata minnu ye. I kana i daa sooto tubaaboo la ko wo la duniyaa baluwo mu kenseŋ ne ti. Ite miŋ be jaŋ, i moofintoo, i ye muŋ ne kata? Bari ite la kuwo bee fulankafoo le. Niŋ a bita a la, fulankafoo le be a samba la. Niŋ i be a kuwo ɲiŋ, i be duŋ na a kono, fulankafu miiroo niŋ a ka duŋ wo le la. Society be faariŋ ɲiŋ mooroolu la. I ka na futuwo le decide a be baŋ na. Somebody. Masiŋo suumuyandi. N na ŋa a taki. Ɲiŋ society moo buka baraka. Woliyolu fintita sila foloo miŋ na, i ye a fintindi futuwo le kono, diŋ fuuriŋ buka wuluu banta. Lamoyi de. Ŋa pasiŋolu dii i la, diŋ fuuriŋ buka wuluu banta. Kumakaŋo niŋ i ye a yelemandi i ye a ke pasiŋo ti, hakkilimaalu le ka a understand. A ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ yelemandi a saŋarata le. I ko diŋ fuuriŋo buka wuluu banta. Wo mu opposite le ti. Diŋ kendoo buka wuluu banta. Ŋa wo le yelemandi n ko i ko diŋ fuuriŋ buka wuluu banta. Hakkiloo. Niŋ i ye moo wo moo je a barakata, a ye makaamoo soto, moolu laata a la, niŋ a naata Ala kuwo la, miŋ be komiŋ ko waliyoo, a wuluudulaa bota naŋ dulaa seneŋo le ti miŋ be komiŋ futuwo. Mooroolu ka jee le suki. Futuwo doolu kuuranta diŋolu maŋ baraka noo. Mooroo le ye a decide. A ɲanta barakoo miŋ ke la, ite le ye a ke fulankafu futuwo ti. I ye a bondi Ala tooyaa kaŋ, i ye a dii moo la pour a ye a decide i ye. Niŋ a tiɲaata i ka i bori ate le yaa. Wo mu fulankafoo le ti. I la futuwo dunta ɲoo to. I ke, sajaa doo be jee, wo mu free le ti. Tasa bayoo cika, i ye Ala kumandi, free le mu. Suutoo duutala wuli i ye duwaa, Ala be i moyi la le. I ŋoomata wo la. I ko i ka taa joŋo le yaa ka a fo a ye ko n na futuwo kuluŋ n ye. Ala diŋo, i ka wo samba moo doo yaa, woto kuwo doo yaa, woto belief doo yaa, i ko wo ye wo kuluŋ i ye. My sister, a ti taa. Ali la futuwo be faariŋ dimbaa la, kalaa le mu. Foloo foloo miŋ ye n saata ɲiŋ kuwo to, n ka tubaaboolu je jaŋ ne, tubaabu kewo, tubaabu musoo. Niŋ sitoo le mu, i namanta taa la faŋ mooroo yaa ka a fo a ye ko, ɲiŋ moo kaari, niŋ n samba dii te moo jiibee baŋ. Fo n harijewolu taata le. Moo fiŋo bambanta ɲiŋ na de. Ka taa mooroo yaa ka a jiibee ko fo n harijewolu taata le. N na futuu jamaalu sitita wo lasiloo le la. Taa n na buŋolu kono jiibee, dimbaa be lipariŋ a kono. N tooɲaa fo n faniyaa. Hakkiloo, n lamoyi niŋ wo la. I la futuu buŋ kono dimbaa be jee. I bota futuwo kono a maŋ mee. I niŋ i keemaa janjanta a maŋ mee. Foundation mu muŋ ne ti nuŋ? I ye muŋ ne duŋ jee? Kuuruŋo lemu, kaatumoo lemu, lasitakaaroo lemu. A maŋ ke dankeneyaa ti, fulankafoo lemu. I ye society blackmail. Ŋa arrière kooma. Futuwolu be baŋ na, a be baŋ na le. Because muŋ ne mu, my sister, tumoo miŋ na ɲiŋ kewo kuruntu naŋ ka naa ka a futuu ɲooyaa, i maŋ i koyi. Daliili le ye i samba naŋ jee. Ala niŋ Seetaani buka bula kaba kiliŋ. A ko, moo fuuriŋ fuloo le futuu ɲoo ye, moo kende fuloo le futuu ɲoo ye. Ali la futuwo niŋ ali bee mu moo fuuriŋo ti, a be siimaayaa la le. Ɲiŋ jamaanoo be a tara la ali la futuwo be on. Ali moo fuloolu kono miŋ fuuta m maŋ a loŋ. Miŋ ye a mooɲoo cika intérêt kaŋ m maŋ a loŋ. Wo le ye a saabu Ala niŋ Seetaani te bula la kaba kiliŋ. Sambadii ye i taa Ala kaŋ. Woto ite ye sambadii taa Ala kaŋ. Sambadii maŋ i accept Ala kaŋ, a ye i accept intérêt le kaŋ. Niŋ i ye m bula kaba kiliŋ, kaboo be feteŋ na le. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ futuwolu minnu bee banta, kiliŋ ne barakata, kiliŋ maŋ baraka. Niŋ moo fuuriŋ fuloolu lemu a be siimaayaa la, moo kende fuloolu a be siimaayaa la. Change, ŋa change, futuwo ye taa. Bari i mu miŋ ti niŋ wo naata. Nte mu miŋ ti niŋ wo naata, a maŋ ke kiliŋ ti. Niŋ n dunta buŋo kono, buŋo be fara la le. Ali la buŋ kono dimbaa be jee. Ali maŋ ke kiliŋ ti. Ala ye kiitiyo baŋ na, a ko moo fula ye futuu ɲoo ye minnu andata. Fuuriŋo niŋ fuuriŋo le ka taa, kendoo niŋ kendoo le ka taa. Muŋ ne ye maa je? Niŋ suŋo ye moo doo, niŋ suŋo niŋ miŋ maŋ ke suŋo ti ye teeriyaa cika. I maŋ ke suŋo ti, i be ke la suŋo ti le. Naafikoo, niŋ i niŋ a mu teeroo ti, i maŋ ke naafikoo ti, i be ke la naafikoo ti le one day. Ala ye hadamadiŋo dadaa le, a be tiɲaa la bundaalu miŋ na, a ye i bee koyindi la, a ye i landi. A ko futuwo fanaŋ be wo le ɲaama. Moo fula ye taa, minnu andata, minnu ɲanta. Muŋ ne ye maa je? Moo fuuriŋ fula ye taa, moo kende fula ye taa. Kabiriŋ i ye wo bee tunkaŋ, i ye a jindiŋ fee duniyaa jaŋ, ntolu moolu wulita ko hey, ali ŋa Ala faŋo challenge, ŋa a jiibee fo m be a faniyandi noo la. Donc, moo fuuriŋ fula si taa noo, moo kende fula si taa, moo kendoo niŋ moo fuuriŋo si taa noo le, i si ɲoo dadaa noo le. Ali ŋa wo fanaŋ try. Muŋ ne ye maa je niŋ ŋa a try, n na buŋ kono ka ke ɲaadii le? Ala kumata n ko hani, ntolu le siyaata Ala ti. A ko moo fuuriŋ fula, moo kende fula. Ntolu ko m be third party loo la le. Wo third party ka moo kendoo niŋ moo fuuriŋo fanaŋ try ka a jiibee fo a be succeed la le. Buŋo kono ka faa dimbaa la. Ali ŋa arrêter. Ŋa arrière. I taata mooroo yaa, a ye a decide. A ko ko ɲiŋ kewolu reject, ɲiŋ kee kaari taa. I taata wo kewo miŋ cika, i ye a je le is an evil. A ka cheating ke. I ye a muta telefonoo kono, telephone sex la. A la telefonoo lock. A fenta a be i jamfaa kaŋ. A maŋ guarantee. Anduŋ luŋ foloo i tambita ali la family ɲaato le. I siita family, i ye a garanti ko moo kendoo le mu, i ye i ɲininkaa, i ko fo i be futuu la ɲiŋ ye le. Haa, ite le ye a samba naŋ. Haa, ite le lafita a la. Haa, i ko, n ko i ye duŋ jaŋ, i ko ite maŋ lafi wo la, ite lafita ɲiŋ ne la. Thank you. I ye a la beteyaa garanti. Ite le ye a samba naŋ. No problem. Wo ye a tara i niŋ mooroo ye a decide le. I baamaa faŋo wulita le nuŋ kabiriŋ a be a jamaaniŋ. A suufoolu maŋ yoku yoku, woto a maŋ baŋ. Niŋ i baamaa be nuŋ alive, ate le be tambi la. Musoo doolu baamaa le tambita ka taa mooroolu yaa ka a jiibee fo a niŋ a harijewo taata. Musoo doolu faŋolu baamaa maŋ tara alive, itolu le taata i ye kuwo ɲiŋ kisikisi. Musoo doo niŋ a baamaa le faŋo wulita ɲiŋ kewo la kuwo la ka a kisikisi fo a niŋ a harijewo taata. Ŋa jee paak, ŋa arrière, ŋa taa ɲaato domandiŋ. Niŋ moofiŋ musoo be futuu kaŋ tubaaboo ye, moofiŋ kewo be futuu kaŋ tubaaboo ye, a buka taa mooroolu yaa ka a kisikisi fo a niŋ a harijewo taata le. Niŋ sitoo le mu, tubaaboolu le ɲanta siti la ko siti koŋo. Wolu buka nasamaa ka a fo n be firiŋ na le. Wolu buka safa siti ka a fo n be firiŋ na le. Niŋ sitoo loŋ, wolu maŋ janaaba kuu loŋ. Wolu sitita le ka a miira ko siti koŋo. I ka moofiŋo je, niŋ a be tubaaboo futuu ɲooyaa la, a buka taa mooroolu yaa. A niŋ tubaaboo si futuu. Fo a ka jara a ye faŋ ka nasoolu topatoo ka tubaaboo mindi a la, puru a niŋ wo ye daakaa wo sitoo ɲiŋ kono. Bari a ɲoŋ moofiŋ musoo woto, a ɲoŋ moofiŋ kewo, niŋ a niŋ wo be futuu la, a ka bori mooroolu yaa. N ko i na haasidiyaa je le, Ala be kamfaariŋ kamma baake. Moofiŋo, Ala be kamfaariŋ a kamma le. I si koyoolu yaa bee yaayi, Ala niŋ i ye a, n ko n maŋ faa foloo, bari i ka a sunkaŋo taa le ko Ala be kamfaariŋ ntolu le kamma baake. Misilimoolu niŋ moofiŋolu. N tooɲaa fanfaniyaa, fuusoo niŋ i ye a moo a ka buwo le kibaari. Ŋa n daajikoolu korosi. Tubaaboo maŋ nasamaa loŋ. Tubaaboo maŋ janaabu kuwo loŋ. Tubaaboo ye foɲoo siifaa bee le soto a baloo bala. Niŋ kosoo le mu, wolu ka daakaa wo kono le. Kamoo to doolu buka i seneyaa, doolu ka i seneyaa. Hani minnu ka i seneyaa faŋo, n maŋ i la seneyaa garanti. Niŋ n niŋ wolu be futuu la, n ka nasoolu dii i la ka i mindi, ka i pempeŋ ka daakaa wo kosoo ɲiŋ kono. Niŋ i ɲoŋ moofiŋo i be a futuu la, i ka bori mooroolu yaa. I ko ali a jiibee fo n niŋ a harijewo taata le. Moofiŋo is greed. Greed. Hey, come on. Africa maŋ taa ɲaato, ali ye a miira tubaaboolu le be n bataati kaŋ hani, we are greed. Haboo loŋ jaraboo. Liimaaniyaa niŋ dankeneyaa maŋ wo soto n na kuwolu kono. Ɲiŋ a la korosoo loŋ. Tubaaboo ka tara jaŋ na a keemaa woto a la musoo ka tara puusoo kaŋ na ka a puus. Ntolu la suwo kono handicapolu buka kewolu soto, i buka musoolu soto. Wolu be faa la wo le kono. Hani kewo maniyoo ɲanta wiidee la le ka bo a bala jaatoo kono, handicapolu i maniyolu be i baloolu kono. I buka a wiidee. Niŋ wo faŋo, i ko i be wo futuu la kanoo kaŋ moo kendeyaa kaŋ, i baadiŋolu be a fo la ko ite maŋ taa moo ti ka fo ite mu toolee le ti. Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a buka kuu ke noo feŋ ti. Ɲiŋ buka kuu ke noo feŋ ti, a buka feŋ soto, feŋ maŋ lafi ɲiŋ na. Ite maŋ taa musoo cika miŋ be kendeyaariŋ, i ka taa ɲiŋ pusi pusi kono siilaalu cika woto moo miŋ ka jukumu. Musoo ɲaa kiliŋo miŋ ɲaa teeta woto ɲiŋ kee ɲaa kiliŋo to ɲiŋ kewo miŋ ye a loŋ ko daala faŋ. Wolu bee kuuranta ɲiŋ society kono. Ali ko n be sii la, fuusoo ka buwo le kibaari. Ali ko alikiyaama n ka biŋ be ɲulu danna le, Ala be kamfaariŋ ntolu le bulu. N hadumeta, n jarabita, n hamuta. Kuu wo kuu mooriyaa le mu, kuu wo kuu daala kalamoo le mu, kuu wo kuu le n ka ɲoo jiibee ka taa ɲoo duku duku. Daala kalamoo. Moofiŋo be kooma le. Alikiyaama ŋa jikoo soto ko n be loo la kooma le, i be ntolu labaŋ na kiitindi la. Hani daafeŋolu, niisoolu, baalu, faloolu, i be bee kiitindi la. I ye labaŋ moofiŋo la, ŋa wo yaakaaroo soto le. N maŋ fo a de, n maŋ a lankandi, bari n daajikoo le ka wo le fo n te. Tubaaboo ka tara pusipuusoo kono. A ka kewo soto, kewo ka a samba ka a ŋaaɲandi daa wo daa. A ɲoŋ tubaaboo, ka a ŋaaɲandi. Tubaaboo ka siimaayaa niidiyaa kono. I ka tubaaboo entertain niidiyaa kono. Tubaaboo la ɲiŋ siimaayaa. Ala maŋ a dii i la de. N batu de, ali lamoyi niŋ hakkiloo la de. Tubaaboo la siimaayaa, Ala maŋ a dii i la de. Tubaaboo la siimaayaa baliyaa, Ala maŋ a laa i kaŋ de. Ala ye n bee kaaɲandi le, a ye n jindi ɲiŋ duniyaa. Ŋa a denkiloo bondi n ko i ko niidiyaa ɲoŋ te a la ka moo le siimaayaandi. Nii toora kuu te n fee, a ye n na duniyaa le timiyandi. Woyi layi a ko i tante ma le ko n nene te ɲoŋo soto la. A ko i tante ma le ko Ala ye n harijee betemaa baa le la. Tubaaboo ka beteyaa ɲoŋ tubaaboo la, a ye siimaayaa wo kono fo sanji 90, 105. Sanji 80. Ntolu la moolu buka siimaayaa wo kono. Moofiŋo ka faa le, a faa waati maŋ sii. A ɲoŋ moofiŋolu ka a duku duku. A ɲoŋ moofiŋolu ka a bali. A ɲoŋ moofiŋolu ka a jalayi. A ɲoŋ moofiŋolu ka a korite ka a dookuu. Tubaaboolu te kortee use la ɲoŋ kortee, tubaaboolu kaŋ, ka i put down. Moo fiŋo be busy-riŋ ka kortewo tuŋ kaŋ a ɲoŋ moo fiŋo kamma. Niŋ i diŋo ko a be baraka la, ŋa a tapu ŋa a faa. Niŋ i la musoo ko a be dinkendoo wuluu la, ŋa wo futuwo tiɲaa. Niŋ moo taata tubaabuduu pour a la family, i ye a bayi naŋ, i ye a seyindi naŋ. Niŋ a be baraka kuwo to, i ye a ɲaamandi ka a ye kurtoo fayi. Moo fiŋo le ka a faŋ ɲoŋ moo fiŋo put down. Wo tubaaboo ka tara siiriŋ pusupusoo kaŋ ne, musoo loŋ. A ka konomaa, a ka wuluu, a diŋo ka meŋ fo a ka a baamaa tara pusupusoo kaŋ, ka kafu a faamaa kaŋ, ka a diŋo puusu, a niŋ a ka taa. Ka a baamaa puusu, a niŋ a ka taa. Ŋa i je jaŋ. Tubaaboo tara pusupusoo kono, a be siiriŋ, a keemaa be looriŋ, a ye dirinkoo dii a la, a be pusupusoo kaŋ, a be toɲo toɲo la jee. Musique be busa la, a be a entertain kaŋ. Niŋ i taata i ye wolu maa jaŋ. Niŋ i maŋ i sii ɲiŋ tubaabuduu kono, ite be a moo la moolu le la, bari i nene te naa jaŋ. I be buli faŋo dammaa dammaa, i be i bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu ka siimaayaa niŋ diyaa le kono, i ye ceri dii ɲoo la. Ntolu la mooroolu be busy-riŋ ka n faa. N na mooroolu be busy-riŋ ka futuwolu tiɲaa. N na futuwolu be busy-riŋ mooriyaa la. N na futuwolu niŋ i be siti la ŋa a londi ŋa mooroolu, kaatumoolu niŋ kortewolu niŋ kuruŋolu duŋ a koto. Niŋ a dunta ɲoo to ŋa n teeroolu kumandi ŋa n na futuwolu janjaŋ jee. Niŋ a be tiɲaa la, a maŋ tiɲaa kuu ke, baadiŋolu ye seŋ ɲoo la. Ɲiŋ kalaa le ka n na futuwolu janjaŋ fo baadiŋolu ka seŋ ɲoo la, ka ɲoo muta ennemi ti. Kalaa maŋ beteyaa. Bari nte Samba Dee te a fo la ali kana taa jee. Ali taa. Bari moo wo moo i ka kara i la situation le la. Moo fiŋo giriidita le. Niŋ i ko i be diyaamu la, kana a fo a bee. Soŋo be i la. Kana a fo a bee, soŋo be i la. My sister, soŋo be i la. My brother, soŋo be i la. Ntolu moo fiŋolu, soŋo be n na. Ŋa n daajikoo loŋ ne. Black Life Matter, Black Life Matter. N ka taa ɲoo solidarity le. N ka wo solidarity ke ɲaameŋ, ali n batu ŋa a firiŋ ali ye, ali ye a loŋ muŋ ne mu a fasaroo ti. N ka ɲoo solidarity, wo le mu ɲiŋ ti ko n kana soŋ duwolu ye n diŋolu domo, suluwolu ye n diŋolu domo. Bari ntolu faŋolu le mu wo suluwolu ti. N ka n diŋolu protect pour daafeŋ doolu kana n diŋolu domo. N ka n faŋ maakoyi, ntolu le mu moo kendoolu ti, ntolu diŋolu n ka i protect le, Black Lives Matter. N ka to n faŋolu ka n dambaŋolu diŋolu domo. Because wo mu muŋ ne ti, subu mankoo le mu. Suboo maŋ ntolu sii. Muŋ na n ɲanta suboo dii la tubaaboolu la i ye a domo? Ali ŋa taa n na maafoolu collect naŋ jee. Ali ŋa solidarity ke n na maafoolu ye. Niŋ ŋa solidarity ke n na maafoolu ye, n dambaŋolu ka to n kaŋ, n na maafoolu pepper soup ka i domo. Ɲiŋ Black Lives Matter is shit. Mooroolu be busy-riŋ ka tiɲaaroo ke. Kodoo be tiɲaaroo miŋ na Afrika, a te tiɲaaroo la tubaabuduu. Tubaaboolu maŋ busy ka ɲoo put down. Tubaaboolu ka jiibeeroo ke le, lastaa kaaroolu be i bulu le. Ɲiŋ tubaabu dantaŋolu be jaŋ minnu ka jiibeeroo ke. Tubaaboo la jiibeeroo, fo i ye a mira muŋ ne, wolu ka a fo le ko ntolu ka witcholu le bayi. Bari wolu la wo jiibeeroo, fo ite ye a mira tubaaboo londoo te i bulu ka jiibeeroo ke, i ka a ke le. Bari wolu maŋ tara busy-riŋ ka ɲoo put down, wolu maŋ ɲoo la time soto wo kuwo la. Ntolu moo fiŋolu le be busy-riŋ. Samba Dee ko ate te ite diŋo je la ka baraka ate diŋo ti. Dookaa te Samba Dee diŋo je la ka baraka a diŋo ti. I be a dookuu la le. I lafita ite diŋo ye ke ko kaari diŋolu be ɲaameŋ. Kaari diŋolu ye a dookuu ɲaameŋ, ate ye a dookuu ɲaameŋ, i fanaŋ ye a dookuu wo ɲaama. Bari ite ko kooma siloo. Kaari diŋo felenti, wo be saayiriŋ karambunto daa la. Kaabiiloo bee be a fo ka ɲiŋ dindiŋo saayinta karambunto daa la. Ɲiŋ ye respectoo soto baake. Ɲiŋ dindiŋo kuluuta jaŋ. Ite diŋolu maŋ kuluu, i lafita wandi diŋo faa la. Woto i lafita ka wandi diŋo kasaara, pour i taa fanaŋ ka fo, woto niŋ i taa buka fo, wandi diŋo taa te fo la. Ɲiŋ society be faariŋ wo le la. Ite taa te baraka la jaŋ. Niŋ ntolu taalu maŋ baraka. Wo le ye a saabu niŋ n ka naa tubaabuduu n ka yoolee le. N buka sara. Tubaaboo niŋ a ka taa Afrika ka a kankulaa le, teneŋ luŋo le n ka taa Afrika. A ye taa, a ye naa. Wo mu dankeneyaa niŋ liimaaniyaa le ti. Niŋ misilimoo manketa wo sotoo la, a la alikiyaama jikoo te jee. Dankeneyaa, niŋ misilimoo manketa wo sotoo la, a la alikiyaama jikoo te jee. Yoo, Ala ko ate le be yamfu la moolu ye, a diyaata ka yamfu minnu ye. Ite ko no, hani kabi ɲiŋ la life zero. Ala ko kana kuma ate tooyaa la, ate ye a loŋ na be a handle la daameŋ to. Bari moo fiŋolu ka tara busy-riŋ ka a faŋ ke ko ate le be dookuwo la Ala ye. Hey, moo fiŋ kundaa greed le be jee. Ŋa n na moo kendoolu bee faa. Barakariŋolu samba naŋ fuuriŋ position to. Ŋa fuuriŋolu barakandi. Bii i ka moo je le niŋ a fuuta faŋ ɲiŋ society kono, a bunjaŋo loŋ, hani a maŋ baraka. A la wo bunjaŋo ɲiŋ i si a taa i ye a muuru a la ko moo kendoo le mu. N ko moo fuuriŋo ka bunjaŋo loo le. Ali korosiroo ke ɲiŋ society kono, moo fuuriŋo ka bunjaŋo loo le. Fo i maŋ wo loŋ. Musoo si faanoo dookundi jaŋ, a si a la faanoo dookundi a ye bunjaŋo loo. Anduŋ a fuuta le, bari bii i ka bunjaŋ loolaalu jayi. Moo wo moo maŋ katoo ke noo suwo kono because of muŋ, a be a harijeo le batu kaŋ Ala ye, i ka ate le jalayi baake. Niŋ wo bunjaŋ loolaa sonkata, wo bunjaŋ loolaa ɲiŋ i ka a worship le fo i ka a kaŋo selendi kaŋ, i ka a fo ate le kutoo te, ate le barakata. Niŋ a maŋ baraka ɲiŋ bunjaŋo te a loo la. N ko duniyaa mu suturoo le ti. Moo fuuriŋo ka kuu baa ke le, moo kendoo bi jee a maŋ a sii noo. Ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa ɲoo korosi. Hadamadiŋo kana a jayi kuu ɲimmaa la. Hadamadiŋo kana kodoo dii i la, ka i laa daamiŋ, kana jee jiibee. Moo fuuriŋo ka kuu soto noo jaŋ ne. Gayolu be jaŋ ne, homosexualolu, transgenderlu be jaŋ ne. Wolu le koditiyaata ka tambi n na ɲiŋ moo fuuriŋolu ti. Wo moo fuuriŋo miŋ ye a loŋ ko a la fuwo felente, duniyaa ye a kalamuta. I ye a suutee position to, Kuraanoo ye a kelendi daameŋ. Ala ye a loŋ ko a fuuta. Wo henoo be laariŋ bunjaŋolu kono. Oh, ali ye wolu la fuwo le identify. Anduŋ a be laariŋ bunjaŋolu kono. Moo jamaa be laariŋ ɲiŋ society kono, i la sotoo ka i laa bunjaŋolu kono. I maŋ baraka. Bari bii moolu ka wolu le jayi baake. N bi naa wo to le special topic. Ŋa two step taa ka muruŋ kooma. Samba Dee, n ko n na moolu ye ko nte mu annabiyomoo le ti. Ali maŋ laa wo la. Niŋ n ko annabiyomoo, m maŋ a fo annabiyomoo miŋ bota naŋ Ala yaa. Bituŋ i si taa a fo ko kiilaa le labaŋo ti, Samba Dee le naata saayiŋ ka dulaalu convince, ka a faŋ ke annabiyomoo ti. Nte maŋ ke Ala annabiyomoo ti de. Hadamadiŋo society annabiyomoo le mu. N ka kuma kuu le la miŋ ka naa i la buŋ kono. I ye a loŋ ne kati n ka miŋ fo. Ɲiŋ mu fantunkaŋ annabiyomoo le ti. Ɲiŋ maŋ ke Ala taa ti. Puru i ye a fahaamu. I la futuwo dunta ɲoo to, a janjanta. I ye a jiki komi maybe tuma doo i baamaa daa ti jee, a daa bi jee le. Because a contributeta le ka liimaaniyaa ɲiŋ kuuraŋ, a contributeta le puru ka dankeneyaa ɲiŋ kuuraŋ. Kabiriŋ ali ye a wulindi, ali maŋ a wulindi Ala tooyaa faŋo kamma. A maŋ ke wo ti. Futuwo lasiloo bee keta a taamandita muŋ ne la, ka i jikindi jeenoo la, ka a faŋ ke ko ate le mu kee kendoo ti. I ye a faŋ romantiquendi i ye, wo ye i convince. I ye a fo i baamaa ye, i baamaa ko ŋa taa ŋa kuwo ɲiŋ jiibee ŋa sadaa bondi. Mooroo ko haa, ɲiŋ wo kay moo kendoo le mu a ti, kee kendoo le mu a ti. Ɲiŋ wo niŋ i niŋ a futuuta kee niŋ a la kuwolu bi taa le. Ɲiŋ wo kay a la kuwolu, wo kee doolu de, wolu la kuwolu de maŋ feŋ, bari ɲiŋ daŋo ɲiŋ mu i la kewolu ti. Kabiriŋ i niŋ a futuuta, my sister, i niŋ a labanta ɲaadii le? N ye i ɲininkaa, i niŋ a labanta ɲaadii le? Ali la buŋ kono, a labanta jee ɲaadii le? Doolu faŋolu taalu be daamiŋ, a tolita le at this point in time, futuwo kaŋo maŋ dii noo. Doolu fitiita le ko n lafita n kaŋo le dii la. N lafita le i ye n kaŋo dii n na. Ɲiŋ futuwo ŋa janjaŋ moolu bee bo jee. My sister be konoto jee. Bari luŋ foloo mooroo ye muŋ ne fo i ye, aniŋ i baamaa kabiriŋ a taata jiibeeroo la. I la sister kabiriŋ a taata jiibeeroo la. I la mooroo kabiriŋ a kaccaata ɲiŋ kewo la kuwo la. A ye muŋ ne fo i ye, i ye jikoo soto i dunta jee. Wo le ye a saabu ali ɲanta karaŋ na le mooroolu ka muŋ ne fo ali ye. Kee kendoolu bee borita. Hani kabi i be ɲiŋ mooriyaa to, niŋ i ye kee wo kee soto i te a mooroo yaa. My sister, mooriyaa tu jee, i ye dankeneyaa fanaŋ tara jee. Bari muŋ noŋ, ali suufoo kono mooriyaa sosota jee le. Ali la idéologie chronique ta mooriyaa le kono. Fo labaŋ hani kabi i ka taa mooroo dii puru i ye a decide. Tubaaboolu felenti, i niŋ moolu be futuuriŋ ɲoo ye. Ite ko ite ka taa harijewo le jiibee, mooroolu be a fo la i ye ko i niŋ ɲiŋ harijee andata le. I ka a meŋ niŋ Ala ye wo mooroo jindi jaŋ annabiyomoolu tooyaa le kamma. Ate ka kuma ntolu tooyaa le, ate le ka wahiyolu bondi naŋ Ala yaa. Wo le ka a decide. Niŋ a ye a decide la futuwolu siitata, a jiibee a ka duŋ ɲoo to. Mooroo ye muŋ ne fo? Oh, i naata a je le ko miŋ billahi, Samba Dee ye ɲiŋ dulaa miŋ fo a ka n miirandi baake. Because my sister, you know what? Society corruptta le, ŋa ɲiŋ tara le. Waati doolu n ka alifaa foloolu bondi jee, bari alifaa foloolu ɲiŋ mooriyaa taa ke lasiloo le ti. Diŋolu niŋ i naata i be bula la wo le nooma. Ite niŋ nte bee be wo lasiloo le nooma, n ka taa mooriyaa miŋ na. A maŋ ke la problème ti de, ŋa a tara le, n na koridaa kono. Ŋa ɲiŋ tara le. Nte buka ite blame ɲiŋ kuwo la. Ite le be arrêté la. Because muŋ noŋ, niŋ i ye fuusoo moyi a ka buwo le kibaari. I buka tara siiriŋ tuŋo kaŋ, i ka tuŋo kooma kuma. I be siiriŋ tuŋo kaŋ, i ka tuŋo, i ka a fo mooroolu faŋolu ka moolu blackmail. My sister, hani kabi i be sawariŋ mooriyaa taa la. Sakantuma ɲiŋ jamaaniŋ, bitiŋ bitiŋ mooroolu siyaata. N be ɲiŋ fo la, n maŋ mooroolu bee faniyandi de. N ka miŋ fo futuwo la context, n ka a jindi dinkiraa miŋ to. Hakkilimaalu ka n understand, niŋ i ye a je n be moori kuwo fo kaŋ. N maŋ mooroolu bee dindi ko i mu fake le ti. I ka moo doo je le i ye a tiɲaa koritewoo la, mooroo doo ye a dadaa. Wo karoo la programoolu bi jee le special, mooroolu bee te ke noo la fake ti. A dependta kaccaa la context be looriŋ fannaa muŋ to le, aniŋ n ka kuma jumaa ɲoolu le ye, n ka kuma minnu ye, aniŋ lamoyirilaalu be a understand la ko mooroo la kuwo ka jalayi le. Niŋ a be jalayi la, a be jalayi la positionoo miŋ to, n be wo positionoo le to bii. I ka moolu ɲaamandi, itolu le ka a ke. I ka moolu korite, itolu le ka a ke. Bari mooroo doo fanaŋ bi jee miŋ ka koritewo bondi. Niŋ i ye moo wo moo tiɲaa, a si i dadaa, a ye i murundi naŋ. Juloolu le ɲoo daŋ suutata moo la. Tubaaboolu ka a fara le, i ye a kara, i ye booroo dii i la, i ye a miŋ, i ye kendeyaa. Feŋ wo feŋ maŋ jaara noo jaŋ, woto moofiŋ lasiloo le mu. Ntolu moofiŋolu fanaŋ maŋ ke beeyaŋolu ti, londoolu be n bulu le n ɲanta n jaara la miŋ na. Wo londoolu moori kundaa ye a soto le. N be n jaara la miŋ na. Do you understand now? Wo le ye a saabu moori kundaa nte i be i jalayi noo la de. A depend-ta ŋa kaccaa miŋ naati, kaccaa ɲiŋ m be mooroolu jalayi kaŋ muŋ daliili le la. Futuwo be siti la, i taata a dii mooroolu le ka a decide. Wo futuwo miŋ sitita a fenta a janjanta. Dimbaa be i la buŋ kono. Wo mooroo miŋ ye a decide, i ye a la kuwolu je ɲaadii le? Woto i se a loŋ ko mooroo se kuma positionoo le, bari positionoo doo bi jee a maŋ ɲaŋ na kuma la wo la. Wo mu Ala taa le ti. Ali ka Ala nakari wo la, ali ka a dii mooroo la. Muŋ ne la a te tiɲaa la, a be tiɲaa la le. Ŋa kuu fula fo koomanto, n ko moo fuuriŋ fula le ka taa, moo kende fula ye taa. Hadamadiŋ dammaŋolu siita ko i ka Ala le challenge, ka a tandi ko moo fuuriŋo niŋ moo kendoo fanaŋ si taa noo le. Kabiriŋ ŋa wo try n na buŋolu kono jiibee. My sister, i niŋ i keemaa be ɲiŋ buŋ kono. Ali la futuwolu banta, doo bi jee a ka n jiibee la futuwo be dimbaalu kono at this point in time. Ali kono kiliŋ ne barakata, kiliŋ ne maŋ baraka. Wo le ye a saabu futuwo ɲiŋ kono ali maŋ i nii jii noo jee. Dimbaa be faariŋ jee tep. Janfaa niŋ bitiŋ bitiŋo be faariŋ jee. Telefonoolu ka lock, janfaa kuwo be kuburu kaŋ, a be a saɲoo duŋ kaŋ. Niŋ moo kende fuloolu le be konoto, wo futuwo, ali la ɲiŋ futuwo be tiɲaa miŋ to at this point in time, niŋ ali bee kendeyaata le, wallahi ɲiŋ te fo la. I be situationo miŋ kono, a te fo la. Niŋ ali maŋ baraka fanaŋ, ali be situationo miŋ kono, a te fo la. Because Ala ko moo fuuriŋ fuloo le taa, moo kende fuloo le taa. Anduŋ wolu bee niŋ i la nature le, i ye a loŋ ne i be loo la ɲoo ye daameŋ. Moo kende fuloolu ka ceri dii ɲoo la le, i ye ɲoo horoma, i ye ɲoo loodulaa loŋ. I kana ɲoo against, anduŋ i ka futuwo dandaŋ noo le because hakkiloo le warata i ye kendeyaa ɲiŋ soto noo le kabiriŋ wuluudulaa. Bari i ye kee kuluubaloo futuu. Woto kee kuluuriŋo ye musu kuluubaloo futuuɲooyaa. Wo buŋ kono be fara la le. Because kiliŋ ne naata niŋ intérêt la, kiliŋ naata niŋ daajika seneyaa la. Ŋa wo paak, ŋa taa kewolu kaŋ, minnu ka a fo ko, niŋ musu kaari harijewo maŋ taa, n bi taa musoo doo le ɲiniŋ na. My brother, faniyaa le mu wo ti. My sister, i keemaa be i janfaa kuwo to. A niŋ a bi, i bitaŋo loŋ, i keemaa la moolu, a niŋ i ka kaccaa la, a baamaa, a faamaa, a kotoomaa la, a niŋ i ka kaccaa la, ite maŋ wo loŋ. Bari wo bitaŋolu fanaŋ be bitiriŋ duuma jee, i ye a loŋ i ka muŋ ne fo a ye? I ka a fo a ye ko ite faŋo kabiriŋ i maŋ futuu foloo, i maŋ ɲiŋ musoo futuu. Wo taamoo i la kodikiyo semboo warata ɲiŋ suwo kono baake le, no? I be buŋo miŋ faŋo loo kaŋ i maŋ a complete noo. Ite niŋ musoo kabiriŋ i ɲiŋ futuu, i maŋ i la kuwo jiibee a tardeta ɲaamiŋ. Ɲiŋ bitaŋ jawolu le ka wo koboro. My sister, n maŋ lafi ka i kumbandi. You know exactly somebody ka miŋ fo. I koomoo to i ye miŋ tunkaŋ i ye a kuburu. I ye i duku duku miŋ na ka i kajafi. I koomoo to i ka miŋ kaccaa i kooma, n ka wo le lokoti ka a landi. I faŋo ka a loŋ ko somebody ka ɲiŋ miŋ fo ɲiŋ ne si soto noo. Bitaŋolu ka tara siiriŋ jee le ka i dinkewo jiibee, i niŋ a be futuwo la, i maŋ tooɲaa fo a ye because dinkewo daajikoo. Ŋa ite le faŋo blame. Because i la futuwo samba mooroolu le ye a decide i ko i ye a te taa. Problemoo datita naŋ wo le to. I taata family kaŋ i ye a guarantee. I ye a la kendeyaa fo jee, a maŋ kendeyaa miŋ dookuwo a maŋ a soto. I ye wo le dii a la. Bii i be laariŋ miŋ kono disappointment wo le mu. A be janfaa kuwo to because muŋ ne mu. Doolu wuluuta wo le kono i baloolu deformta, kewo fasita a la. Doolu hameta le i naata i musoo cika wo ɲaama ka a futuu korontotoo. I ye a je ne i fasita a la tumoo miŋ na. Doolu futuuta tumoo miŋ na, i ye a loŋ ko kati nte kewo de daajika salitewo miŋ be n na, musoo buka meŋ n buloo kono. N ka musoo faliŋ faliŋ ne ko samatoo. Doolu bi jee wolu ye a loŋ ko caka daajikoo le be i la. Musoo le maranta wolu kankoroo kono. Musu kuloo. Kewo doolu be n kono jaŋ wolu maŋ choice soto. Ite benta wo kewo le fee miŋ maŋ choice soto. Mooroo ye i neenee a ko i ye a te taa. Ala maŋ jii i la kunkuwo to, bii jiibee i be laariŋ miŋ kono. A be janfaa kuwo to, i kooma a niŋ a bariŋolu ka miŋ kaccaa, a niŋ a la silaɲaatonkoolu, a niŋ a baamaa, a niŋ a la sistalu. I ka miŋ kaccaa, wo le mu ɲiŋ ti ko i la kodikiyo talaata le. Ite faŋo kabiriŋ i maŋ futuu noo, wo taamoo i be dookuwo miŋ na, i la sotoo faŋo ntolu bee ye wo kalamuta le. Bari kabiriŋ ite niŋ musoo futuuta, problem upon problem. Hani, a lafita i janfaa la le, a ka taa i tiɲaa la moolu yaa. A la moolu ka kuburu a kooma ka a fo i ko, haa, ɲiŋ faŋo i la sotoo, ntolu faŋo ŋa wo je baake le noo. Musoo ɲiŋ, wallaahi, atelu tubaabuduu musoolu be wo le ɲaama de. Ite wo le ye a saabu kabiriŋ taamoo muŋ ne ko i be a futuu la. Nte faŋo, n lafita ɲiŋ fo la i ye le, bari ŋa a je le komi ite you are drunk of love. Ɲiŋ n na kanoo be i baloo ko, nte maŋ diyaamu noo, because niŋ n diyaamuta wo taamoo ite te i je la. Wo le ye a saabu ŋa a tu jee, ŋa n ɲaa kaasi a la, muŋ ne kabiriŋ i ye a je i ye a futuu, nte ŋa a loŋ fo ɲiŋ sinaa. Musoo be jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko beteyaata, a ye kuluwo soto, a ye n na respect, a ye family bee respect, nte ŋa wo daajikoo loŋ ne, wo mu moo kendoo ti, wo futuu. You know, ɲiŋ be wo le ɲaama tumandoo sotoo feŋ keŋ, ɲiŋ kewo le miŋ ye a loŋ ko a taata ɲaama waafoo la, i bi taa ɲaamoo waafi la noo ɲaadii le? Niŋ poliisoolu ye i muta, niŋ ite be futuwo le kono, i ye wo ɲaama waafoo niŋ poliisi mutoolu taa, kunuŋ i buka i muta. I niŋ musoo futuuta, i ye i muta. I lafita ko futuwo use ka a je komiŋ ko kabiriŋ i niŋ musoo futuuta rek, i dunta problemoo kono, bari janniŋ i ka a futuu, ite la kuwolu be, businessoo be bori kaŋ ne nuŋ. Kunuŋ, i ka tara siiriŋ, niŋ i la kayitoo be konoto, a maŋ finti. I ye musoo futuu. Woto i taata kayiti faliŋo, i ye musoo futuu. Wo kayiti faliŋo, i ye kayitoo le dundi. I naata musoo futuu. Kayitoo sakeeta ko naana a maŋ finti. Kaatuŋ ko moolu la siyaa woto corona woto, niŋ Ukraine keloo le be keriŋ. I ko haŋ, i taata musoo doo je, i lafita a jamfaa la. I lafita ka wo use, ka a je ko bilaay, ɲiŋ musoo faŋ kabiriŋ ŋa a futuu, ŋa n na kayitoolu faŋolu puusi konoto, bari saayiŋ a maŋ finti ma, bilaay. Nte, no, i ye a loŋ niŋ i niŋ moo harijewo maŋ taa, i faŋo ka a loŋ ne, no. Niŋ a maŋ taa na, anduŋ n ka problemoolu minnu soto, wo faŋo dammaa, i ye a loŋ nte faŋo rosita ɲiŋ kuwo to le. My brother, i lafita a jamfaa la le. I lafita a jamfaa la le. Niŋ ɲiŋ musoo be sonkoo ke kaŋ buŋo kono, you have to change. I be change la le. Problemoo be ite le bala. Musoo lafita i la le, a ye i kanu le, a be kuwo bee try kaŋ ne. I faŋo ye wo loŋ ne. Bari i ye musoo doo le je, i lafita a jamfaa la, i lafita ka a fo ko haa, komi i niŋ a harijewo le maŋ taa, because, you know, i ka a la kuwolu korosi, ɲiŋ year faŋ kono kabiriŋ i niŋ a futuuta faŋ a starta naŋ ne, i starta je i la kuwolu ka koleyaa, i la dookuwolu, i ka lose i la job la, a dunta jaŋ ne ka wo sembendi a bala. Niŋ tubaaboo le mu, ite wo miirali soto la, ite wo miirali siifaa soto la tubaaboo bala. I ye tubaaboolu try jaŋ ne, bari i ka i faŋ pretend ko ite tubaabu musoo i maŋ feŋ ke wo la kuwo la baake. My brother, niŋ tubaaboo kodoo be a bulu a se siti ko siti koŋo, i be lafi la duŋ na wo to le. Ali ŋa ɲiŋ haasidiyaa bula, i lafita a jamfaa la le, ŋa wo le fo. Ali ka sii, n ko i ye a je ŋa wo le maa musoolu la karoo la, i ka taa mooroolu yaa. Kewolu be jaŋ ne minnu fanaŋ ka taa mooroolu yaa. I be n kono, bari keeyaa maŋ jarabi mooriyaa kuwo la baake. A be jee le a siyaata n kono, minnu ka taa mooroolu yaa. Bari niŋ a naata musuyaa niŋ keeyaa la, musoo le ka sawari ka taa mooroolu yaa diina ka tambi kewo ti. A kewo le be n kono, miŋ ye a loŋ ko mooriyaa diyaata i ye. I taata jee. Mooroo ye muŋ ne fo i ye? Ko i niŋ ɲiŋ musoo la kuwolu taata le. My brother, hani ite maŋ taa jee, i baamaa faŋo taata jee le. Ŋa tooɲaa fo, janniŋ i niŋ musoo ka futuu, i baamaa taata a la kuwolu jiibee le. Mooroo ye muŋ ne fo i baamaa ye? Because niŋ mooroo ko i baamaa ye ko ɲiŋ musoo beteyaata le, i baamaa be futuwo siti la le. Niŋ a ko a maŋ beteyaa, i baamaa niŋ i be kaccaa la le. Bari i baamaa mooriyaa taa diyaata a ye le. A taata jee le janniŋ i ka ɲiŋ musoo, n ko na ɲiŋ moo fii yaa la siloo, système be faariŋ wo le la. Janniŋ n ka futuwolu siti, n ka taa mooroolu le yaa jiibeeroo la. I baamaa taata jiibeeroo la. Kabiriŋ a taata jee, mooroo ye muŋ ne fo a ye, anduŋ a laata wo la le. Ali ye futuwo siti, ali be happyriŋ wo futuu sitoo la. Je, oh, ite futuwo be siti la dankeneyaa ɲiŋ maŋ ke Ala tooyaa kamma de. I ye wo ke intérêt le kamma. Niŋ kuu wo kuu maŋ siti Ala kamma a ka tiɲaa le. My brother, i naata jeenoo la jee. Ŋa tooɲaa fo. Musoo ɲiŋ luŋ foloo jeene kuwo le be i la. I be a futuu kaŋ muŋ ne la, laaraŋo la kuwo. I be a futuu kaŋ muŋ ne la, pour because of just i ye musoo soto buŋ kono, i be seli la miŋ sisoo kaŋ. Kabiriŋ i fasita a la, i lafita a jamfaa la musoo doo ye. I lafita ka a fo ko, haa, i niŋ musoo la problemoo faŋ saayiŋ siitoo le faŋo bi naa kaŋ. Haa, nte faŋ niŋ musoo faŋ futuuta bari n na kuwolu faŋ saayiŋ tardeta le saayiŋ. Hani, wo bee mu muŋ ne ti, jamfaa kumoolu le mu wolu ti doroŋ. Wo bee mu muŋ ne ti ka space create, i be finti la jee ɲaameŋ doroŋ. I lafita le pour ka ɲiŋ problemoo siyandi futuwo kono, ka a je ko a ye i batandi le, no, hani de. I lafita a jamfaa la le. I lafita wo le ke la excuse ti. Moo fiŋo niŋ a lafita moo jamfaa la, niŋ futuwo kono le mu. Kuu foloo foloo, niŋ a lafita musoo laa la i kaŋ. A lafita wo musoo miŋ laa la i kaŋ, landiɲaa doo bi jee, niŋ a ye a landi i kaŋ, moolu be a fo la a jarabita musu kuwo la le. Musoo diyaa le be a bula ka musoo futuu kaŋ. So niŋ a ye wo kuwo maa, maybe niŋ kuwolu katita a too le be noo la, a be a samba kaŋ ne in a civilized way. Saayiŋ a be muŋ ne, a lafita i ye jamfaa la le de. Bari a lafita ka a dendi miŋ na, a be bitaŋolu le foloo soto la suwo kono, minnu be loo la a kooma, ka i la kuwo samba ka taa tiɲaa jee. I si a je niŋ a ye bitaŋ soto, minnu ye a loŋ ko wolu be carte fayi la a ye, ka vote, ka electionoo ke a ye, pour miŋ be a tinna wo musu doo ye naa, a be ɲaatonkoolu convince la wo la, a ka a tandi wo la, niŋ ɲiŋ na problemoo siyaata baake. Nte ɲiŋ na kuwo de, n be muɲoo la, ite maŋ a loŋ nte be miŋ kono jaŋ. N buka lafi ka diyaamu doroŋ. Bari kabiriŋ n niŋ musoo futuuta jaŋ, n ko hani n na dookuu dulaa faŋ i ka n bayi le. Dookuu jelu luusita wo le la jaŋ. Wallaahi ɲiŋ musoo boyi. Nte maŋ a loŋ nte, ɲiŋ musoo n na harijewo maŋ taa, you know. Haa, anduŋ luŋ foloo i baamaa ye jiibeeroo ke le. Mooroo le jiibeeroo ke le, i la sister le jiibeeroo ke le. Ɲiŋ black society be faariŋ wo le la, futuwo niŋ a maŋ naa siti la n ka taa mooroolu le yaa. Wo maŋ, nte maŋ wo kaŋo laa ali la de. Wo mu tooɲaa le ti, ali ye a loŋ ne exactly n ka miŋ fo. Futuwo sitita, mooroo ye miŋ fo, i laata wo le la, i dunta jee. I lafita ka arrière, jamfaa kaŋ. Wallaahi, mooroo ye miŋ fo, mooriyaa be ali la family kono le, ali believe ta wo la le. Mooroo ye miŋ fo, i laata wo le la. I lafita a jamfaa la le. Saayiŋ i lafita ka sotoo ɲiŋ na koleyaa ɲiŋ. Woto ka a je komi ite sitita le, i maŋ siti. My brother, i lafita wo musoo miŋ samba la naŋ, a samba naŋ doroŋ. We all understand that i lafita musu doo le naati la. Kewo ye ke kewo ti ka musoo samba naŋ. Ka a je ko n lafita a futuu la le, a diyaata n ye. Kana a sembendi ko n harijewo le sitita. I kana a sembendi wo la. Miŋ be jee, janniŋ ɲiŋ futuwolu be siti la, fo n be futa la ɲiŋ to, ko n harijewo le sitita, n niŋ musoo harijewo maŋ taa. Luŋ foloo niŋ n be ali case la, n ka muŋ ne fo ali ye? Wallaahi, no, ite faŋo, nte kabiriŋ nte faŋo niŋ ite faŋo deeta tumoo miŋ na. Bon, nte faŋo, n na kayitoolu faŋo, janniŋ i be finti la faŋo, Nte meeta siiriŋ ne de. Ite niŋ kontaa dati tumoo miŋ na doroŋ, n ka finti siloo kaŋ ne faŋ, n niŋ moo ka beŋ, a ka a fo n ɲe ŋa naa ŋa dookuwo ke a la restaurant to. Laa wala, nte ŋa a je le komiŋ ko niŋ i ye a je kewo be faa la musoo nooma, kuu le be jee. Ite niŋ ite la kuwolu taata le. Wo mu keesirilaŋ kumoo ti, ka i saayindi ite musukaa ti pour i ye sawari futuu la a ye. Because a be i ɲiniŋ kaŋ, kewo ka a tanka a faŋ di wulu kumoolu le la, niŋ a be i ɲinoo la. I keemaa, janniŋ i niŋ a be futuu la, a ka kuma jumaa le fo i ye? A diyaata, i ka a meŋ na a ka wo kumakaŋolu bondi Ala le yaa. A bee be beteyaariŋ, a be beteyaariŋ, a be tenkundiŋ, kodoliŋ fayi la. A be kumakaŋolu jindi la, a be bribe la. A ka fulaŋo pile la, a ye saŋo, a ye taa, a ye strike, a ye jee busa, a ye taa half back, ka kuwolu bee ke twist and turn. He's the most flexible man ever. I nene maŋ miŋ miti. A be keesi la a ko i ko, haa, bilaahi, nte faŋo niŋ i la kuwolu taata, nte faŋo kabiriŋ nte niŋ ite la ɲiŋ date saayiŋ teŋ de. Saayiŋ dookuu saba le be nte bulu. Nte ka dookuu saba le. Anduŋ wo taamoo dookuwo be koleyaariŋ n bulu jaŋ. Nte niŋ ite la kuwolu le taata. Wo le ye jikoo duŋ nte la, wo le ye a saabu n ko m batu ŋa i futuu noo. Nte niŋ i la kuwolu taata. Musoo fanaŋ bi jee, ite moo fuuriŋo bi jee. Laa, i ye wo le fo de, i ye a loŋ saayiŋ kewolu. Because muŋ ne mu, kabiriŋ i niŋ a ka kaccaa, luŋ foloo la janniŋ ali be date la. A ti naa la wo ɲaama, a ko i la faanoo yele a ye. A ye feŋ ne je bala, intérêt ɲiŋ a bi naa kaŋ miŋ. Bii kewo buka naa ka a fo ko i wuluuɲaa le barakata. Bii kewo niŋ a lafita ka i futuu, just moo dantaŋ a be wo le ɲininkaa la koɲo kaŋ, moo kendoo le mu baŋ, haa, no, wo a tara muntoo le mu. Faanoo ɲiŋ kono miŋ bi jee wo le ye a kumpa. I juuteleŋo ɲiŋ wo le ye a kumpa. Sisoo ɲiŋ miŋ be laariŋ jee, booto fuloolu ɲiŋ, wo le ye a kumpa. Musoo la koyoo, woto a la lookuwo, wo le ye a kumpa. A lafita jee le nene la. A te jee nene noo la niŋ a maŋ a faŋ daafandi wulu kumoo la. Anduŋ wulu sadaa niŋ i be a bondi la i maŋ a dii i keemaa la, wo sadaa te jaabi la. I faŋo ye a loŋ ko my sister, i keemaa be i jamfaa kuwo le to. Luŋo miŋ na a ka i keesi janniŋ a ka i futuu, a ye a faŋ ke moo kendoo le ti. Niŋ i ye a je kamera faŋ, niŋ i niŋ a ye a start kaburoo kono, ali bi taa labaŋ na wo le to. Bii ali la futuwo be ɲaadii le? A be musoo doo kuruntu kaŋ ka a samba naŋ. Because a fasita i la le. A fasita laaraŋolu la. N ko i ko n batu ŋa a bondi Afrika to. Ŋa a bondi moofiŋo ti. Gambian kewo laaraŋo buka a sitendi. I ye laaraŋo noo le kendeke. Kuu ti jee i buka miŋ ke a ye buŋ kono. I si a la feŋolu kuu. I ye tabiroolu ke a ye. I ye a massage. I ye feŋolu saŋ a ye, shopping center ka a dii a la. Telefonoolu faliŋ, karabanjiyolu dii a la. I ye kuwo bee noo a ye. Laaraŋo niŋ i tibonta a ye faŋo, i ka a mara wo ke, hani muroo te a duŋ na, niŋ i ye a busa kartuusoo la te a duŋ na, a ka ke balandaŋo ti, because niŋ i ye wo styleolu busa a ye laaraŋo kaŋ. I ye kuwo bee noo a ye. Kewo ɲiŋ maŋ wasa noo i la kuwo la. I maŋ a understand ko wo mooroo ye i blackmail le. Miŋ ka a fo i ko moo kendoo le mu a ti. Do you see the difference? A jiibee rek niŋ i tibonta a ye laaraŋ kaŋ, i ka styleo miŋ dii a la. Labaŋo niŋ a ka i jiiyaa ka a fo woyi nte n baa, a ye n kasaara woo. I ye kuwo bee noo ɲiŋ ye. Feŋ ti jee i maŋ miŋ noo ɲiŋ kewo ye. Hani saayiŋ musoo maŋ wo sii, wo ka a be doolaa le kaŋ. I kana a fo moolu ye ko, haa, n keemaa, tooɲaa le mu moo kendoo le mu a ti, bari i ye a mooriyaa le pour kana futuwolu tiɲaa. Hani i maŋ a mooriyaa. I keemaa maŋ ennemi soto in an extent that i be a mooriyaa le pour ka i la futuwo tiɲaa. A lafita i jamfaa le la, a fasita i la le, a ye dulaa doo le je a lafita daameŋ nene la. Wo kee siifaa le be i bulu. Bii i bi taa n baa neŋ na le. Bii i bi taa n neŋ, bii suutoo nte le mu i la topikoo ti. I bi taa n kacaa la le. I moo fuuriŋolu bi jee, i keemaa ye teeroolu soto le. Aniŋ minnu ka ɲiŋ kuu siifaalu kacaa. Teeroo be a bulu le miŋ ye a loŋ ko niŋ a ka a kacaa ka a je ko miŋ lafita musu doo le ɲiniŋ na. Bii i bi taa n kacaa la, wo te nte la problemoo ti. My sister, i la buŋ kono, kewo ɲiŋ ko a niŋ i harigewo maŋ taa. Wo faŋo a buka wo fo i ɲaa la de, a ka wo fo i kooma le, because niŋ a ye wo fo i ɲaa la, wo be ke la kuma luntaŋo le ti. Ko, saayiŋ ne i ka wo fo. Kunuŋ a ye i keesi wo le la. Niŋ a ka a be wo fo la bii, a be a faŋ siti la le, a je a kudeŋ, a ye a faŋ landi kote bulu maama. A te wo fo la saayiŋ. Kunuŋ a ye i keesi wo le la, wolu mu keesiri kumoolu le ti kunuŋ. Ko i niŋ a harigewo taata, niŋ i ye a je a be struggle kaŋ, a maŋ lafi i ye kabi ko ite moo kendoo le ti. Oh, so saayiŋ a lafita i jamfaa la, a buka i la kendeyaa fo. Hani kabi ite niisimaa be wo dulaa le to ko hani kabi haa, ɲiŋ kewo de, i be n na futuwolu tiɲaa kaŋ, i maŋ tara a tiɲaa kaŋ. I maŋ tara a tiɲaa kaŋ. Ɲiŋ futuwo niŋ a ka a be dati la muŋ na, kaatu n ka taa mooroolu le, a fo n niŋ a harigewo taata le. Wo kuu kiliŋo le bi naa haasidiyaa daajikoo ɲiŋ, i ye Ala nakareyaa miŋ na, wo le bi naa ka ɲiŋ futuwo kono bee ke dimbaa ti. Haa. Futuwolu be baŋ na le. A be baŋ na le de. My brother, feŋ feŋ sitita internetoo kono jaŋ, ali benta internet a be tiɲaa la le. Futuwo niŋ a sitita internet, i ye a loŋ moolu ka sii le ka lafi ka ɲiŋ kuwo dadaa ka a fo ko haa, i ye a loŋ futuu doolu faŋolu ka bo naŋ internet, moo kendoolu ka naa niŋ internetoo la le. Haa, moo kendoolu faŋolu be internet jaŋ ne. I ye a loŋ futuwo faŋo, a si naa noo la kendemaa internet, n sonta. N maŋ taa jeemaa la baake de. N batu ŋa soŋ, n niŋ i bee soŋ wo karoo la ko tooɲaa la moo kendoo si naa noo internet, wo mu tooɲaa le ti. Wo kumakaŋo niŋ n ko n be jee tiɲaa la, jawoolu be access soto la le, ka taa ka n kajafi wo le, ka a miira ko, bari i ka n na kumakaŋolu yelemandi le. Ka a fo ko Samba Dee, ka a fo ko moo wo moo be internet wo maŋ baraka. Fo i naata kee ɲinoo la internet, fo i naata musu ɲinoo la jee? Ok, musu ɲininaalu be internet le, kee ɲininaalu be internet. Bari niŋ ɲiŋ futuwo siitita internet wo tooyaa le kamma, i ye kee tomboŋ naŋ internet, i ye musoo tomboŋ naŋ internet, I guarantee you, a be tiɲaa la le. Futuwo bi taa 2 years, n be kibaaroolu moyi la saateelu kono. N tooɲaa fo n faniyaa. Hani minnu faŋolu be jee, i ka musoo niŋ kewo je ɲoo je face to face. Wo maŋ ke internet, wo ka tiɲaa. Niŋ i ko i be diyaamu le ko, haa, feŋo doo tiɲaata face to face, ali ɲoo je wo le la. Futuwo siitita a tiɲaata. Bari doo fanaŋ si je noo internet la a maŋ tiɲaa. Komi bii misaali fee, niŋ misaali fee, n batu ŋa taamanseeroolu wutu musoolu bala. Niŋ moolu ko hijaabulaalu, wolu le mu musu kendoolu ti. Minnu buka hijaabu, wolu maŋ ke musu kendoolu ti. I ye a loŋ niŋ n ko n be kuwo samba la ɲaameŋ, a be a fo la hani kana wo fo de. Ibaadulaa doolu be jee, wolu halakita le ti. Wolu ka miŋ ke, Alamaa Ala ye suturoo meŋ dii. I ye a loŋ bii moolu ka fatanfansoolu samba naŋ jee le, wo kuu siifaalu to. Thank you. Wo kuu siifaa i be wo le fasaroo samba la naŋ internet, ka a je komi ko Samba Dee ko internet o moo wo moo be jee maŋ baraka. Hani de. N maŋ wo fo de. N ka dulaa le try ka a fintindi ka a laandi kenoo to ka lampoolu mala moolu ye a je. So wo dulaa to n lafita jee ŋa a bala le ka a samba naŋ. Niŋ jee kuliyaata n bulu n maŋ a samba naŋ, hakkilimaalu be a understand na n lafita daameŋ fo la, because jamaanoo ka miŋ fo moolu ye internet o karoo la. Wo le ye a saabu futuu wo futuu siitita internet a be tiɲaa la. Moolu minnu ye i la futuwolu soto naŋ internet, ali taa i la buŋolu kono jiibee at this point in time. Niŋ dimbaa te jee, futuu kutoo le mu. Bari dimbaa bi naa la le later. Minnu taa siitita internet, a banta jaŋ internet le. Internet o ye a tandi moolu la ko a banta le. A ye a identify, a ye a kankulaa. Doolu taa siitita kutake i be a honeymoonolu kono. Doolu taa siitita a ye tiɲaaroo miŋ naati. Wo le ye a saabu internet o ka i ke feŋ ne ti i maŋ ke miŋ ti. Samba Dee. Bari i te a understand. Doo la futuwo be siimaariŋ 5 years, a ko ntolu taa siitita internet le. Haa, kana bad wish ntolu la futuwo ye. N maŋ i too kumandi. Nte buka futuwo baŋ. Hani n ka kuma daajikoolu le la aniŋ situation o. Ali la buŋ kono be ɲaameŋ, ali maŋ suturoo miira, bari Ala ye a loŋ ne kat ko ali be bataariŋ jee le. Haa. Ala ye a loŋ ne ko ali be bataariŋ konoto le, because ali be a siti kaŋ a maŋ ke Ala ti. Ali be muɲa niŋ sabari le pour a kana tiɲaa duniyaa ye ali fo. I be muɲa niŋ sabari le pour a kana tiɲaa i teeroolu ye i moyi. I be muɲa niŋ sabari le pour a kana tiɲaa pour kewolu minnu ye a loŋ ko i ye i jamfaa ɲiŋ kee la kuwo kamma. Woto i ye musoolu minnu jamfaa ɲiŋ musoo la kuwo kamma. Ali la futuwo bi jee, ali be a prevent kaŋ ne pour i si a je, ali ye minnu jamfaa ali futuuta ɲoo ye, wolu kana je komi ali la futuwo maŋ taa. Ali be muɲa niŋ sabari le la, bari konoto, bataa le be jee. Samba Dee miŋ foloo. Wallahi, i la kuwo diyaata n ye Samba Dee. N ye i like le. Samba Dee, Alamaa i so la siimaayaa baa la, jaatakendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. Ite be kuwo kuto kulloo to banke, Alamaa Ala ye i tu ntolu ye jaŋ. I la kuwo diyaata ntolu ye baake. Wallahi, Alamaa i mee la ɲiŋ dulaa to Samba Dee. Haa, n konoo kono miŋ be jee n buka a fo noo. I ka kuma ntolu le tooyaa la. Baamaalu tambita, i taata futuwo lastakar. I ye mooroolu bula ka kuuraŋolu niŋ bankoolu kisikisi i ye. Ka a je ko ɲiŋ kee kaari taa futuwo siitita. Niŋ dimbaa be buŋo kono, i baamaa buka tara jee de. Ite miŋ be wo dimbaa kono jee de, niŋ i ye complain dii i baamaa la. I baamaa miŋ foloo wulita ka taa wo mooroo la pour ka ɲiŋ futuwo ke fulankafoo ti. Ka a je komiŋ ko n be a kulli la ŋa a too laa ko ŋa futuu siitoo ke Ala le ye, bari seetaanoo le ka a kulu wo niŋ sirikoolu. I baamaa naata toŋ, a ko i ko ite le ɲiŋ kewo samba naŋ. Fo i baamaa maŋ a je komiŋ ko kunuŋ i niŋ ate le be ɲiŋ geemoo kono ka ɲiŋ futuwo taama a ye siti. I ye jikoo miŋ duŋ ɲiŋ kewo la kuwo to ka a dii i baamaa la, i baamaa ye jikoo soto because of intérêt niŋ expectation o. Futuwo sitita, a maŋ siti Ala kamma, expectation o, kabiriŋ wo a sitita wo lasiloo kamma, dimbaa naata daakaa jee. Ala ɲanta dimbaa faa la a la futuwo minnu kono. My sister, wo maŋ ke i la futuwo ti, because Ala kuwo maŋ a siti. Wo le ye a saabu dimbaa bi jee, Ala ye a daabo jee. A ko i ye enjoy the show. I niŋ i baamaa enjoy the show. Samba Dee, Ala ma i siimaayaa la. Ala ma i so la jaatakendeyaa la. Ala ma i mee la ɲiŋ dulaa to. Society n ka ɲiŋ moolu le ɲiniŋ, minnu be diyaamu la ɲiŋ society la kuwo kamma. Fuusoo niŋ i ye a moyi a ka buwoo le kibaari. Ɲiŋ society tiɲaata le, n diŋolu, i kana soŋ i ye bula n nooma. Samba Dee diyaamu, n diŋolu kana n copy. Ŋa a tara le, ŋa a tara le. N na alifaalu le ɲiŋ ne tu jaŋ, ŋa n na alifaalu tara ɲiŋ ne kono. Samba Dee a bee tiɲaa, n diŋolu kana bula n nooma. I baamaa loota jaŋ ne luŋ foloo jikoo kaŋ, i ye kewo la jikoo le samba i la moolu ye. I maŋ a la misilimeyaa jiibee, i maŋ a la background o kisikisi ka a loŋ fo moo kendoo le mu a ti. Bari kewo alihaaloo tubaabu duŋ, woto a daakaa dulaa, Woto ali ye a muluŋo le je, handsomeness ɲiŋ. Woto kewo ye i jikindi jee noo le. I ye jikoo soto ka futuu, a ye ko ɲiŋ ko niŋ a ye n muta laaraŋ kaŋ a be n faa la le. Musoolu ka futuu kewolu ye jeenoo kuwo kamma. Musoolu ka futuu kewolu ye kaatuŋ ko i ye jeenoo miŋ fo i ye. Musoo ka futuu kewo ye kaatuŋ a la kurtoo kono le beteyaata. Musoo ka futuu kewo ye kaatuŋ ko kodoo ɲiŋ, a baamaa ka a je komi ko i la a bulu kono miŋ fisiyaata i ti. Futuu kewo ye miŋ be taama dulaa, ali ye futuwo siti niŋ fulankafoo lasiloolu la. Ali maŋ futuu siti dankeneyaa kamma. Bari bii pour ka moo kisikisi muŋ ne be a kono a ka koleyaa. Because a buka tara safeeriŋ moo bala ko i be futuu kaŋ Ala le kamma, woto i be futuu kaŋ intérêt le kamma. Moo kendoolu ka i faŋ ke moo kuruŋolu ti. Wo ka n jaakali. I te kendeyaa soto. Bari i ka moo fuuriŋolu je ka i faŋ ke moo kendoo ti, ka moo kende kuloo taa ka i muuru a la, ka duŋ kende kundaa, ka confusionoo samba naŋ. I niŋ i baamaa dunta wo to. Kabiriŋ ali dunta wo to, i yankankatita ɲiŋ futuwo kono. Wo le ye a saabu i ko dankeneyaa kummaayaata baake hadamadiŋo la baluwo to. I'm sorry, m maŋ i neŋ de. M maŋ i neŋ de. Hani de, dankeneyaa la kummaayaa n ka wo le naati. A kuliyaa baata, ate ka dii Ala le la. I ka a ke Ala le kamma. Nduŋ Ala kuwo kuliyaata hadamadiŋo ti le. Wo le ye a saabu dankeneyaa niŋ i maŋ a soto i ye a je le ka i laa miŋ kono, i niŋ i baamaa le ka wo soo enjoy. I bataata ɲiŋ futuwo kono. Because i baamaa ye a soso miŋ na. Ate maŋ problemoo soto de. Ite le ye kewo tomboŋ naŋ i ye a dii i baamaa la. I ye i baamaa landi kuu la. Kabiriŋ i ye a landi kuu la, wo ka a tandi ntolu la le ko, woto i baamaa daajikoo ye a loŋ ne. I bota baa miŋ bala intérêt lemu. Ali konkoo le be atolu la. Wo konkoo la taroo ali la, ali ka kee le ɲini miŋ buloo kono beteyaata. Woto niŋ i baamaa maŋ ke wo baa siifaalu ti, woto ite musoo ite le jarabita faanoo kuwo la, moo kurtoo la kuwo la. Kabiriŋ i ye a je ko ɲiŋ kurtoo i te a bula la a ye escape, i ye kewo dadaa kende ka a beteyaata. Because baamaa ɲolu te soŋ na wo kee siifaa ye naa naŋ i la duniyaa baluwo kono. Bari ite le ye kewo ɲiŋ tunkaŋ, ka a je ko a la kurtoo te escape la. I ye a la kuwo ɲiiɲaa la family kono, i ko pour futuwo ye siti. A diyaata musoo doo le faŋ, fo wolu le la naafuloo bondi i ye a dii kewo la, kewo ye futuu siti i la naafuloo la. I baamaa mu moo kendoo le ti. Bari i ye kewo tunkaŋ ne i ye a dadaa, i maŋ lafi a la kurtoo le escape. A niŋ a la naafuloo, woto a tara dulaa, woto a la handsomeness. I ye a dadaa kuu ke i ye a dii i baamaa la. I ye i baamaa bula keloo la. I ye i baamaa bula mooriyaa taa la pour ɲiŋ futuwo siti. Futuwo sitita. I baamaa naata to naŋ a ko i ko ite le ɲiŋ kewo samba naŋ jaŋ. Bari fo a ɲinata ko luŋ foloo ate le tambita ka taa mooroolu yaa pour ɲiŋ futuwo ye tunkaŋ a ye siti. I ye a bula wo le la. Baamaa doolu beteyaata, diŋolu le ye corrupt ka i ke jarabi baamaalu ti. Baamaa doolu wolu be lasiloo miŋ kaŋ, diŋo ye a heritage le. I'm sorry. N maŋ tara ali neŋ kaŋ. No, n maŋ ali neŋ de. Miŋ mu tooɲaa ti n ka wo le fo. Miŋ be keeriŋ n ka wo le fo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Hadamadiŋo taa dankeneyaa la, faith. I baamaa mu, m batu ŋa jee sumuyandi, m batu ŋa galaasoo domondi n fayi wo kuwo kono, a kandita baake, pour a ye sumuyaa. I baamaa mu moo kendoo le ti. Ŋa tooɲaa fo, my sister. I baamaa maŋ i keemaa loŋ, ite le ɲiŋ kewo kuruntu i ye a samba naŋ. Bari janniŋ i ka a futandi i la moolu yaa, i niŋ a kaccaata muŋ ne la? Ali ɲoŋ suufoo soso jeenoo le la. Romantic telephone sex. I ye jikoo soto ko niŋ a ye i muta laaraŋ kaŋ, a ye kuma diimaalu fo i ye, a tanka tunkaŋ naŋ kumoolu miŋ na, wo mu kortewolu le ti. Kewo maŋ beteyaa miŋ soto, i ye a guarantee i la family yaa, i ko i be futuu la a ye le. I baamaa wulita ko m batu ŋa a la kuwolu jiibee foloo, a taata a la kuwolu jiibee. A si ke noo i baamaa ye taamanseeri jawoo tara wo to le. A ye a fo i ye, musoo doolu ye i baamaa deny wo le, ko ɲiŋ mooroo fanaŋ, bari taa moori doo yaa, a si ke noo ɲiŋ moori doo, wo maŋ jiibeeroo noo. A taata moori fuuriŋo yaa, wo moori fuuriŋo maŋ lafi i baamaa la wo kodoo ɲiŋ a niŋ samba naŋ jiibeeroo la, wo ye kana a bulu. Wo moori fuuriŋo taata kumoo fo miŋ diyaata i tuloo ye. Because i be wo le ɲinoo la, i maŋ lafi wo kewo la kurtoo ye kana i bulu. A la wo kuma romantique riŋo a ye miŋ fo i ye, because a ye i soso kortewolu la. Kumakaŋo doo bi jee, wo le garaawta kortewo ti. A ye i soso kortewolu la. I maŋ lafi a la kurtoo ye escape, wo taa la tubaabu doo, wo taa la fankamaayaa kodoo ɲiŋ. Mooroo ye taata i kaŋ, i baamaa niŋ moori foloo benta, a ko ɲiŋ kewo i niŋ a la kuwolu maŋ taa. Wo kumakaŋ kuyaata i tuloo ye. A taata dulaa doo to, wo ye kumakaŋ fisiyaariŋo fo i ye miŋ diyaata i tuloo ye. Woto i lafita miŋ moyi la, i ye wo le moyi. I ye wo taa. I be laariŋ muŋ ne kono bii? Nimisoo niŋ regret. I si taa a fo la i faŋo ye ɲiiɲaa nte m feŋ ti. Daa la kalamoo nte m feŋ ti. Moo doo ɲaadaa ɲiiɲaata, ali dookuuta. I ye a muta ko moo kendoo ti. Kunuŋ a felinta ka kuma kendoo le fo i ye. Bii wo buka fo i ye. Because muŋ ne mu, you are disappointed. My sister, you are greed. I greedita. Greediness ye miŋ laa ite kaŋ. Niŋ i maŋ i faliŋ, moo te i faliŋ na. Duniyaa moo buka moo faliŋ. I ka karaŋ i la situation le i faŋ faliŋ. Greed, wo le ɲanta i faliŋ na. Miŋ laata i kaŋ, somebody maŋ a laa i kaŋ, ite le ye a tunkaŋ, i ye i laa a kono. Enjoy your soul. Samba Dee, i ka diyaamu ɲaameŋ, a buka diyaa bii moolu ye. Bii moolu, i jawoolu be siyaa la le. Samba Dee ye wo loŋ ne, a ye i paree wo le kamma. Nte la kuwo te diyaa la moolu ye. Ŋa wo loŋ ne. Ɲiŋ positiono. Bii niŋ i lafita baadiŋolu soto la, moolu ye i jayi, i koomoo dibi. Moolu lafita miŋ na, wo ke i ye. I ka baluu miŋ kono, niŋ a saliteeta le, a dandi i ye. Bii moo be miŋ to, niŋ a be satisfy la wo le to, a support a kaŋ, ite le mu a baadiŋo ti. Miŋ be keeriŋ, i ɲaa kaasi, kana a fo. Miŋ be keeriŋ, a dandi moolu ye. Miŋ be keeriŋ, i kana a kisikisi, a bula laariŋ. Bari miŋ be keeriŋ, i ka miŋ je i ɲaa la, i miŋ loŋ, i be Dakar minnu kono. Miŋ be keeriŋ, niŋ i ka wo fo, i niŋ moolu be kuyaa la le. Niŋ moolu naata ko n ye Samba Dee, continue music o le, n ko I don't fucking care music. Society ɲiŋ, nte maŋ paree naŋ wo le kamma. Positionolu be internet, a te baŋ na. Doolu ko m be ke la imaamoo le ti, doolu ko m be ke la policeolu le ti. Positiono be ɲiŋ bankoo kaŋ, i te baŋ na. Doolu keta imaamoo le ti, doolu keta mansa le ti, doolu keta politicianoo le ti, doolu keta businessmanoo le ti, doolu keta traveler le ti. A siyaata. Position kiliŋ tuta jee. I ko ɲiŋ positiono to baanindirilaalu le be siyaa la jee. Ɲiŋ positionolu banta jaŋ ne, nte wo kay, nte de, non, bisimilla, niŋ wo kay, merci. Nte kay, non, non, nte kay, niŋ wo kay, saayiŋ m batu ntolu ŋa ke lamoyirilaalu ti rek. Positionolu banta le ko. Saayiŋ position kiliŋ ne bi jee, miŋ be komiŋ internet diyaamoo tenteŋ. Because i ko saayiŋ position kiliŋ ne tuta moolu daajikoolu, minnu be kuma la daajikoolu. Ŋa n ɲaa kalaŋ kalaŋ, ŋa a jiibee jumaa le be taa la jee. N ko ali nte londi jee. Baadiŋo doolu naata niŋ teeroolu niŋ namoo kendoo doolu ko, he, Samba Dee, niŋ i ye i neŋ a be ntolu dimi la le noo. Ɲiŋ positiono bula, niŋ i taata ɲiŋ dulaa to, niŋ i ye i neŋ, a te diyaa la ntolu ye de. Wo ɲiŋ dulaa a samboo be koleyaa la. Ite te, please, ŋa i maani ne, ite, you don't deserve this. N ko ali n londi jee. He, Samba Dee, baadiŋolu contact, janniŋ a bi taa la jee ali diyaamu de, Samba Dee. I kana baanindiroo, ntolu la family ye a respect le, kana soŋ moolu kam, non, n ko ali n samba jee. M be a maintain noo la. Niŋ i be diyaamu la internet, i fansumbalitoo soto suntu kuŋo. Niŋ i ye a fayi naŋ, i be a dundi la daameŋ. Fo i se muɲa le. Ali n samba jee, a meeta wo meeta be soŋ na le. Ŋa m paree kamma le. Wo le sabu ɲiŋ positiono, n ko ali ko ali m baani. Sanji 500, i be m baaniŋ kaŋ concretely. M maŋ jaŋ bula. Bari billahi wallahi tallahi, n ka minnu fo, feŋ feŋ n ka a fo jaŋ, ali a lamoyi. Moolu ka n na kumakaŋolu yelemandi saateelu kono, because ŋa kuma le fo a kuyaata a ye. Niŋ i ye moo wo moo je a be siiriŋ garaŋ palaasoo to a ka n korob. Ŋa muŋ ne fo fo a ka n korob? Bari m buka sii jaŋ ŋa moo too kumandi, Daŋaroo, Maɲaroo, Buntaloo, Gofonoo, continent, a bee to. M buka moo too kumandi. Bari niŋ ŋa a fo a ka n korob garaŋ palaasoo to, a taa ɲininkaa. Ŋa kuma le fo miŋ kuyaata a ye. Woto ŋa kuma le fo miŋ bota a la parentsolu bala, a parentsolu daajikoo, woto a la family daajikoo, woto a yankankatoo la moolu le kaŋ, woto a ka daakaa kuu le kono miŋ saliteeta. N na kuwo kuyaata a ye. Bari billahi, n na kuwo kuyaata moo wo moo ye, ali a ɲininkaa. Kuwo doolu be jee a ka buloo kosi n ye le. Niŋ ŋa jawo, niŋ ŋa kuwolu kelendi, niŋ ŋa keloo ke jaŋ, ŋa moolu kelendi daaji kala miŋ ye a loŋ ko moolu le ye a laa ate kaŋ. A ka a fo nte le mu a la daaliŋ ti, bii wo ka a ye tooɲaa fo le, bii a ye tooɲaa fo le. Bari niŋ ŋa kumoo fo miŋ ye a soŋomaa, a ka a fo n kuluubaliyaata le. A ka a fo n kuluubaliyaata le. Bari billahi, i be lafi la i diŋolu ye n lamoyi. Moo wo moo bi jee a ka n lamoyi, a be a fo la ko n lafita le, I wish n diŋo ka i lamoyi. Samba Dee, ite beteyaata le pour family le ye i lamoyi. Moo wo moo dimbaayaata, a be lafi la le pour Samba Dee, a diŋolu ka a lamoyi. Niŋ ŋa musoolu leemaari kendeke pour i ye i la futuwo muta. Ite miŋ ye a loŋ ko i be futuwo kono i niŋ i keemaa. I keemaa be kontaani na baake Samba Dee ka ɲiŋ miŋ fo, because muŋ ne, n lafita n na musoo ka n na Samba Dee lamoyi. Niŋ i mu musoo ti i be futuwo kono, n ka kumoo fo kewolu daajikoo to, i be lafi la i keemaa ka n lamoyi. Haa. N na problemoo mu muŋ ne ti? Ntolu tiɲaata le. N maŋ lafi n diŋolu ye n copy. N na wuluulaalu, i ka a miira faŋ niŋ ɲinnu maŋ ntolu wuluu. Niŋ i fatata daajikoolu la, ntolu saliteeta baake. Oo, ntolu saliteeta, ali ko n diŋolu minnu ka naa, ŋa a encourage wo le naa ye ntolu heritage, a te ke la. N be a fo la n diŋolu ko ali faamaalu niŋ ali baamaalu tiɲaata le. Ali kana bula ntolu nooma. Ntolu tiɲaata le completely. Saayiŋ i ka n na programoolu ɲaa le tomboŋ. Niŋ n kumata a bee feeboo, i ka n neŋ. Niŋ n niŋ jawolu dunta ɲoo la, n ŋa programoo naati miŋ ye a loŋ ko a jiki komiŋ ko ɲiŋ be n jawolu le la. A ye buloo kosi n ɲaa, a ye tara palanteeroolu to a ka yiyo fii, woto a ye duŋ naŋ a ka a fo true talk. Gambiyanoo le be wo ɲaa. Ali n baa neŋ. Wo nte n na problemoo ti. Ala ye a loŋ kati n ŋaniyoo mu miŋ ti. Ŋa a bee tu Ala bulu. Moo wo moo ka n baa neŋ, ŋa a bee tu Ala bulu. N lafita le a ye a faliŋ n ye, a ye a ke ɲaatotaa ti. A ye a faliŋ n ye, a ye a ke darajoo ti. A ye a faliŋ n ye, a ye a ke barakoo ti. A ye a faliŋ n ye, a ye a ke mantaa beŋo ti. A ye a faliŋ n ye, a ye a ke n ye niidiyaa niŋ siimaayaa ti. A ye a faliŋ n ye, a ye moolu naati naŋ kendemaalu minnu be n sooraŋ na. Niŋ i ye n baa neŋ, n ka duwaa le puru Ala ye n maakoyi, a ye wo faliŋ n ye, a ye a ke n ye moo kende 100 ti. I ye n baa neŋ kotenke, a ye a faliŋ n ye, a ye a ke n ye darajoo ti. I ye n baa neŋ kotenke, a ye a faliŋ n ye, a ye moo kendoolu samba naŋ, a ye n miniŋ. I ye n baa neŋ, a ye a faliŋ n ye, a ye moolu kafu puru n niŋ i teema distance baa kateŋo ye tara jee. I ye n baa neŋ, a ye a faliŋ n ye, a ye naa kuma bula n daa kono, ŋa a fo miŋ be dooyaa la i tuloo ye, i ye faliŋ, i ye kafu naŋ wo moolu kaŋ. I ka n niŋ minnu bee baa neŋ, i faŋo ye ke n na ɲaatonkoo ti. Ka a je komiŋ Samba Dee saayiŋ niŋ moo wo moo ye a baa neŋ, ate faŋo te keloo ke la, ntolu le be keloo ke la. Haa. Ala ye miŋ loŋ wo kaaɲanta. N na siyo jaŋ maŋ ke kenseŋ ti de, no. Society ɲiŋ a tiɲaata le. Moolu buka imaamoolu lamoyi saayiŋ. Imaamoolu faŋolu ka fiila, i ka a fo ko billahi, ntolu ka kamandoo ke jaŋ ne, internet. Moo saba le ka n jiibee, 10, 15, niŋ a siyaata, a buka tambi 30 la. I ye i bori ntolu la le saayiŋ, i ka taa dulaa le to, i ye dulaa le soto ka daakaa daameŋ to. N ko i ko ntolu le ka daakaa jee. Bari n kono jaŋ bee maŋ tiɲaa de. Dantanoo be jaŋ, hani i tiɲaata le faŋo. I be i la tiɲaa ɲiŋ use la le, ka a kankulaa, ka a fo moolu ko a kana bula ntolu nooma, ntolu tiɲaata, Ala ye ntolu je le, ntolu tiɲaata, yoo, Samba Dee be wolu le kono. Moo tiɲaariŋo, n be wolu le kono. Bari n bota n na moolu kono le, ka a tandi moolu la, ali kana naa jaŋ de, alitolu minnu be jee, ali daŋ wo to, woto ali si i la doo taa, ntolu la tiɲaa, n maŋ a wish n jawoo faŋo ye ntolu copy. Jamaanoo tiɲaata le. Billahi wala, ite mu miŋ ti, i la buŋ kono ye wo loŋ ne. Nte mu miŋ ti, n na buŋ kono ŋa wo loŋ ne. Daajika saltee to. Telephone sex daajikoo miŋ be i la. Feeyaa daajikoo miŋ be i la. Blackmailing daajikoo miŋ be i la. Social media live daajikoo miŋ be i la. I la intentionoo mu miŋ ti jawuyaa to, kuu salteeriŋo to, i la buŋ kono ite mu miŋ ti i ye wo loŋ ne. Niŋ n duwaata n ko Alima ye diŋo futuu le siifaa ye, i be soŋ na ka a fo amiin. Ite mu miŋ ti i ye wo loŋ ne, daajika salteeriŋo to i ka miŋ miira, aniŋ daajikoo mu miŋ ti niŋ a naata jeene kuwo to, feeyaa kuwo to, play around. I be soŋ na i diŋo ye futuu i siifaa ye? I te soŋ na, wo le ye a saabu n ko i ko my sister, ɲiŋ society n naata le ka a fo ali change. Change, ŋa change, better ye naa. Niŋ n ko n te change la, n dammaŋolu la ɲiŋ tiɲaa kafoo, n be finti la, ŋa radio taa, ŋa a kankulaa, ko ntolu tiɲaata le, ali kana n copy. Ɲiŋ te ke la wo ɲaama de. Ite la parentsolu niŋ nte la parentsolu, i ka a moyi niŋ i maŋ ntolu wuluu, n fatata daajikoo la. Ntolu le ka telephone sex ti, n na parentsolu maŋ wolu ke. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ko bari wolu la jamaanoo to smartphoneolu maŋ naa. A banta, ntolu la ɲiŋ jamaanoo smartphoneoo miŋ naata, niŋ n maŋ ke kuŋ n diŋolu faŋolu, n be tara laariŋ kaburoo kono, i te kulukuwaa faŋ karaŋ noo la n ye. Ite niŋ nte, n be tara laariŋ kaburoo kono, kulukuwaa, i te a karaŋ noo la. Saloo i te a wulindi noo la. Niŋ moo miŋ maŋ saloo wulindi noo, wo be duwaa noo la, Ala ye ɲaadii la, moolu be laariŋ kaburoo kono. So, ali ko ŋa ɲiŋ social media taa ŋa a kankulaa, n diŋolu ye naa, i ko ŋa a tara le, n faamaaɲoolu ŋa i tara jaŋ ne. N te wo ke la. N tiɲaata le, n be finti la n kono le. Ŋa taa ŋa a kankulaa ko n diŋolu ko ali faaɲoolu tiɲaata, ali baaɲoolu tiɲaata. Ɲiŋ daajikoo ali a stop, ntolu be kuma kaŋ ne, ŋa a tu jaŋ. Ite be tara laariŋ kaburoo kono. I ko ite ka Samba Dee le kelendi puru wo ye i deyi. Ite tara laariŋ kaburoo kono. I diŋo mu homosexualolu la fansolu ti, transgender la fansolu ti, lesbianolu la fansolu ti, freedom thinker la fansolu ti. Saloo fele a be yeemaŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Society kono social media life be duŋ kaŋ. Ideology be faliŋ kaŋ. Saloo kunoo be faa kaŋ. Moolu ka bori imaamoolu la, i buka i lamoyi. Jaameŋo ka faa le kunuŋ, saayiŋ jaameŋolu buka faa. Ali ko ŋa n diŋolu bula i naa ntolu nooma ɲiŋ social media, n be laariŋ kaburoo kono, hani sali wulindoo i buka a noo. Hakkiloo. I ko ŋa n deyi. I diŋolu ka naa. Niŋ ŋa kumoo fo niŋ a kuyaata, i ko Samba Dee maŋ kuluu. Niŋ any day ŋa n deyi, wo taamoo la ali be lafi la ka n lamoyi. Niŋ any day i ye n kasanke, i ye n samba kaburoo kono, ali be a fo la ko, ndeysaan, i la kee, n ka a kele nuŋ, bari bii n be kiideeriŋ ne de. Billahi, aduŋ kana je teŋ, i ka miŋ baa neŋ baake niŋ a faata, i ka kiidee le. I ka miŋ kelendi baake niŋ a faata a te keeriŋ, i ka kiidee le. I ka futa position to, i ka lafi moolu ye diyaamu, wo ye a tara atolu suufoo kono, ali te a noo la. Bari ali si lafi moo doo ye kuma, wo ye a tara atolu dammaŋolu le ka futa ɲoo kaŋ jaŋ, ali ye a faa. I ka n call naŋ jaŋ ne. Misikoo continue, i niŋ diyaamoo bula social media. I ka n call naŋ jaŋ ne. Haa, ɲiŋ social media atolu le ka taa Samba Dee, tooleeyaa. Fo ite maŋ dookuwo soto i ɲanta ka miŋ ke, Samba Dee? Haa, taa dookuwo la. Haa, i ka miŋ bee fo all shit. Haa, internet life, n ko haajoo te ali bulu. Gambianoo, komi n be corrupt la ka ɲiŋ siifaalu le fo. Wo le be jee, n ka ɲoo corrupt teŋ ne, moo buka baraka. Niŋ moo feŋ feŋ wulita barakariŋo ye a faa. Dindiŋolu be tiɲaa kaŋ. N na dindiŋolu be n korosi kaŋ. I be society jiibee kaŋ ka muŋ ne entertain. I ko kumalaa le kana soto, i ko suutii kumabaloo tiɲaarilaa le mu a ti. Moo kurumbaa, alifaa kurumbaa, suutii kumabaloo mu alifaa kurumbaa le ti. I ko n kana kuma n na dindiŋolu ye, i ko n kana kuma society ye, i ko n kana kuma ka differentiation samba naŋ, ka fatamfansoolu samba naŋ. I ko ŋa a bula dindiŋolu ye, moo wo moo niŋ i la life lemu. Haa, i wuluuta ɲaameŋ, Ala le be i judge la. I ye a je le, saayiŋ philosophy le be duŋ kaŋ ne, dankaŋ dankaŋ. Komiŋ TikTok o to waati dantaŋ tambita, i ko moo buka moo faliŋ jaŋ, moo wo moo niŋ i la life lemu. A be suuɲaatoo duŋ kaŋ ne, system o be corrupt kaŋ, a be duŋ kaŋ. Wo programme o maŋ n samba naŋ jaŋ. Miŋ ye n samba naŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko my brother, i la musoo muta bulu fula. Niŋ i la musoo be a claim kaŋ ko i ye a kaŋo dii a la, a dii a la. A lafita taa la daa wo daa, a bula a ye taa jee. Niŋ Ala sonta a be nimisa la, muŋ na a ka a kaŋo claim. Ɲiŋ jamaanoo a bara, a fuuta le fo labaŋo faŋo. Kewo miŋ faŋo genuine ta, ite ɲaakutaa, ka i handsome to pare, diyaamoolu bee be cute riŋ. Ite ka a miira wo le sooneyaata, wo le faŋo dohaŋ, wo le halakita diina i ka ɲiŋ kewo miŋ forcé teŋ kaŋo dii. I be kandaa noo la pour que kaŋo buusi i keemaa bulu. Kaatuŋ ko a be musoo doo le samba kaŋ naŋ, i ko ite maŋ lafi wo la. Taa kewoyaa miŋ be musu kiliŋ futuwo noo le ye. I be nimisa la le. Wo musoo, a ka wo kewo miŋ naati naŋ, a ka wo musoo miŋ samba naŋ, i ko i maŋ lafi a la. Niŋ Ala sonta i bi taa wo le faŋo kisi. I bi taa wo kewo miŋ joloŋ dooyaa ceka. I bi taa ate le ɲiniŋ na, ka a jaajee kese ɲiniŋ maani kesoolu kono. I la futuwo muta. Kewo ɲiŋ ne be a la wuliyaa la doroŋ, ka lafi musoo doo kuruntu la. A understand jee to ko a lafita musoo le futuu la. A fo a ye ko, my brother, i lafita musoo doo le futuu la. Nte maŋ problème soto wo kuwo to. I kana tara buŋ kono jaŋ i maŋ i niijii noo, ka kumoolu taa ka taa ka n tiɲaa saatee kono, ka n accuse, ka n nondi saatee kono, ka a fo nte la problème le siyaata, muŋ problème siyaa? My brother, i la musoo la problème maŋ siyaa. Itelu be kubur kubur kaŋ wo situation to, i be kubur kubur jaŋ, you don't have enough space. I ye miŋ dundi naŋ ka a dundi wo buŋ kono. Woto i ye janfaa miŋ kubur wo buŋ kono, a maŋ kuŋ wo buŋ kono. Buŋo kono deseta le, because janfaa miŋ i ye miŋ intend, wo le buŋ kono ɲiŋ detendi. So, of course, musoo maŋ problème soto. Ite le be noise make kaŋ doroŋ. Yeah, you know, i be n batandi kaŋ, ɲiŋ musoo la problème soto. No, i ye janfaa miŋ kubur is too much. A wara baata le. A talaa. I be jee ka a fo ko ite be fitiriŋ, ka taa banta ka musoo diyaamu ɲooyaa jee to, ka telefonoo fo a kana naa, telefonoo be court, i ye i la data off, connection o ye a off pour call kana naa, waati doo i ye i la fonoo samba flight mode. I ye i la telefonoo bee, my brother, i be i la telefonoo soroŋ kaŋ ne. I ka i la data off. I ka i la fonoo samba flight mode. I ka taa i diyaamu banta. Waati doo faŋ, niŋ i niŋ i la musoo dunta ɲoo la faŋ, i buka lafi pour musoo ɲiŋ ye a loŋ ko i niŋ i la musoo dunta ɲoo la. Niŋ kuwolu tenkunta ke voice message o suuɲaatoo dadaa, i ye a fo a ye, woto text o kii a ye. Waati doo i ye a fo a ye ko n be busy ne, i niŋ a ka kacaa text la. I la musoo ye a loŋ ko i be kuu le to. I lafita ka taa ka noise mamandi wo dulaa to ko i la musoo la kuwo le siyaata. Tooɲaa la musoolu niŋ i la kuwolu siyaata i be jee le. Bari faŋo ye a loŋ ko i la buŋ kono janfaa miŋ kubur is too much. A wara baata le. So ite te kuŋ, wo bundiŋo janfaa si kuŋ noo wo kono. A be deteta le and you'll start complaining. So musoo futuu, niŋ i be a futuu la, i ye a samba naŋ broad daylight. Niŋ a be sii la, i sii, niŋ a te sii la, i taa. Bari kana taa i ka a tiɲaa i la parents olu yaa, i ka a tiɲaa i la moolu yaa, ka a fo ko, haa, ɲiŋ musoo faŋ kabiriŋ ŋa a futuu, nte faŋ n sitita le nuŋ. Nte na kuwolu faŋolu bee seyita kooma. I baadiŋ naafikoolu be jee, i la brother niŋ i la parents olu be jee, haasidoolu be i kono, naafikoolu be jee. Fisiriwalewolu be jee, i ka a muta i fee ko tooɲaa la, ite faŋo la sotoo saayiŋ, a talaata le ntolu saayiŋ i buka react baake noo. Haasidoolu le mu i ti. Wo faŋo maŋ ke haasidiyaa ti. Wo mu just, wo mu ali maakoyi baŋ. Wo mu greed le ti. Greed lemu. Wo mu haasidiyaa le ti, wo mu janfaa le ti. I taata i la moolu ka a fo ko i be, woto ɲiŋ mu muŋ ne ti saayiŋ, a ka muta silaŋ. Komi ite be moolu le ɲini kaŋ jee to, pour wolu ye kafu i kaŋ ka ɲiŋ musoo janfaa. Wo la sa a la futuwo le te baraka la. I be ɲiŋ musoo janfaa la tawunteeyaa le kaŋ i ye taa. I niŋ i la family ye musu wo musu cika. Hani a wuluuta naŋ Maka jaameŋo le kono. I ko musoo le miŋ ye a loŋ ko dala wuluu dulaa le ye a tandi moo la, ko a si baraka noo le. Hani musoo Maka jaameŋo kono a wuluuta wo le to. I ye wo diŋo samba naŋ i ye a futuu. A barakata ɲaa wo ɲaa, Ala be keloo ke la le. I ko se ɲiŋ diŋo janfaa la, i niŋ i la family le ka futuu ɲoo kaŋ ka a korob duuma, ka a janfaa ka taa ka musoo doo naati naŋ. Ka a fo ko haa, a sitita le. Haa, ntolu faŋo la kuwolu seyita kooma. Niŋ a be musoo doo futuu kuwo to ka a fo ko haa, ite faŋo, kabiriŋ nte faŋo niŋ i deeta faŋo tumoo miŋ na, n na bundaalu yeleta. N niŋ i ye problème o faŋo soto luŋ doo le faŋ, kabiriŋ n niŋ i splita tumoo miŋ na rek, n na kuwolu koleyaata. Niŋ n niŋ i diyaata, n na kuwolu faŋolu ka yiriwaa baake. Ŋa a je komiŋ ko, i ye a loŋ, Ala tinna la, wallahi, fo a si diyaamu doroŋ. You have to feel it. I ka wulu kumoo fo wo ye. Wo fanaŋ ka a jike ko tooɲaa lemu, niŋ n na kuwolu taata le. Ite fanaŋ i falimaa be jee, a be musoo janfaa kaŋ pour ka neteyaa. I maŋ soŋ a kisikisi la ka a je ko i nene futuuta le. Kewo doo faŋo ka i la futuwo tiɲaa le ko i maŋ tara futuwo kono. Pour i be ite soto la ɲaameŋ. So niŋ i succeed ta tumoo miŋ na futuwo tuŋ kanta, a pareeta, a ɲanta siti la next month le, i ye ɲiŋ musu doo bula. A siyaata baake. M bi naa wo programme la spécial. Musoo doolu ye a loŋ ko i keemaa be i bula kuwolu to. A be futuwo le tuŋ kaŋ. Futuwo ɲanta siti la, so a lafita i bula le, bari wo musoo maŋ a loŋ komi ko ite be futuuriŋ a ye le. A ye a tiɲaa wo ye le ko ate maŋ tara futuwo la. A la futuwo banta a maŋ mee. Pour i si a je niŋ a niŋ wo futuuta, a pareeta, a ye ite bula. I si a je wo kana naa ka a je komi ko futuu doo le be jee. Sa a lafita muŋ ne la, niŋ a ye jaŋ taama, niŋ a ye a loŋ ko saayiŋ futuwo kulloo to taama la a pareeta, a ka naa siti le. Kuu te wo bayi la, niŋ futuwo sitita a ye ite kaŋo dii la. Doolu maŋ lafi ka bo futuu kono, yaakaaroo be jee futuu doo lafita siti la, because tumandoo jee se tiɲaa noo le. Saayiŋ i ka tara ɲiŋ futuu doo sansaŋo kono le. I be jandaŋo taama kaŋ, niŋ wo taamata a pareeta i lumbuta. Futuwo be siti la saama le. Niŋ a ye a loŋ ko ɲiŋ mu bayibaloo le ti, a ye ite kaŋo dii la bii. Musu jamaa dunta wo le kono. Musoo doolu faŋo ka a loŋ ko n na ɲiŋ futuwo faŋo, a be jee le sunkaŋo tandi kaŋ na. A be futuwo kulloo to taama kaŋ ne, pour niŋ wo sitita ka nte kaŋo dii n na, anduŋ wo musu doo maŋ a loŋ ko musoo be a bulu le, a ye ite maabo le. My sister, a ye ite maabo le. A maŋ lafi ka a kaŋ kulaa wo musu doo ye. Doolu faŋolu be jee, i ka musoo la audio samba le, i ka taa i ka a play wo musu doo ye i lafita miŋ futuu la. Pour wo musoo si jikoo soto ko tooɲaa la, miilu kay, i maŋ tara good time. Haa, a ko a lafita nte la, bari niŋ a bota jee nte ye duŋ nte maŋ. A ka musoo case, a ka musu doo case a la musoo la voice olu la. A ka a la musoo la voice olu taa ka a play dulaalu to. Ka a tandi ko nte niŋ i maŋ tara good time, nte faata a la le. Wo ye a tara a maŋ faa a la de. Bari a be ite futuu kaŋ ne, anduŋ musoo doolu futuuta kewo doolu ye. A maŋ lafi ka a tandi le ko a ye musoo ɲiŋ bula le de. A ye a tandi le ko problemoo le be jee. Niŋ a ye ite futuu, ite dunta naŋ. Wo ka a tara ite koomoo alifaalu be jee, futuu kutoo le mu ɲiŋ ti. So a te tiɲaa noo la. So i be a je la ɲiŋ musu doo miŋ be jee, a ye wo la kuwo tiɲaa i ye, bari a maŋ a kaŋo dii i la. A fo haa, ye a loŋ moolu le faŋolu diyaamuta, i ko pour ŋa ɲiŋ futuwo ɲiŋ maintain, ŋa a manage. Yoo, saayiŋ m be wo le kuwo to, bari nte maŋ lafi a la. Ite kay, nte lafita i la le, ɲiŋ bi taa very soon. Hani de. A maŋ lafi wo tiɲaa le de. A ye a kasari kasari i la voice dantaŋ play. Bari niŋ a ye ite futuu, a ye i dundi naŋ, ite pour i ye kana wo futuwo kono a be koleyaa la, because alifaalu be a je la le. Aniŋ ate la fooroo to ko sambi ɲiŋ bi taa. Hani de. A ye wo kabari kabari a tu jee, bari a lafita ke la musu fulatiyo le ti. Musoo doolu futuuta le. Musu foloo ye miŋ na kuwo tiɲaa janniŋ i ka ate futuu. A ye a je wo musoo be finti wo futuwo kono. A te finti la, my sister, i ye i brainwash le. I ye i brainwash le. Fo i maŋ wo loŋ. Anduŋ i keemaa be musoo doo samba kaŋ naŋ, a ye i la kuwo tiɲaa jee. Wo mu tooɲaa le ti, anduŋ a be jaŋ ne a ka a lamoyi, my brother. I be musoo doo futuu kaŋ naŋ, i ye i la musoo la kuwo tiɲaa wo musoo ɲiŋ ye le. Pour ka jikoo soto pour wo ye stay. I be a dundi kaŋ naŋ. Wo le be jee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Nte buka kaŋo laa moo la. Wallahi, Ala ye a loŋ ne siisoo kono miŋ be jee, n ka wo le fo jaŋ. I be ɲiŋ musoo la kuwo tiɲaa kaŋ pour ka wo doŋ saayindi, pour ka a londi i batoo la. I be futuwo doo siti kaŋ, i maŋ lafi bo la ɲiŋ doŋ kono, i lafita niŋ wo doŋo sitita a pareeta, i podi ye duŋ ɲiŋ doŋ kono, ɲiŋ doŋo drop. Musu jamaa be laariŋ wo le kono bii. Ŋa programme samba ɲaato baŋ, domandiŋ, you want, ali lafita another 5 minutes fo ŋa a daŋ jaŋ. Saama ŋa muru naŋ. Kacaa meeta. N lafita profit, n lafita time doo adjust la, extra time, bari kacaa meeta. M batu ŋa daŋ jaŋ. Haa, inshallah, m be kacaa la le, n na nomba be n na page to jaŋ. Ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Dee. Ali maŋ bee Solomanta beŋo la, siimaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. M be kuu wo kuu to kundoo to bankee, Mansa Tallaa ali be londiŋ, Alamaa Ala ye n deemaa. Daa jawolu niŋ ɲaa jawolu minnu be looriŋ wandi futuwolu kaŋ, Alamaa Ala ye i ɲaalu koloŋ. Diboo be laariŋ minnu la futuwo kono, Alamaa Ala ye karoo maa la jee to, a ye lampoo maa la jee to, Ala be a fanoo jii la jee. Minnu be kee kende ɲinoo la, Alamaa i be n na kee kendoolu fee, musu kende ɲinoo la, Alamaa ali be n na musu kendoolu fee. Moo wo moo i be futuu ɲinoo la, Alamaa i be n na i la moo fee. Minnu la futuwolu kono maŋ normal, Alamaa Ala ye kiitiyo teyi. A kiitiyo niŋ a be a teyi la, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ be bataariŋ a maŋ lafi futuwo ye baŋ, Alamaa Ala ye a moyi. Miŋ be finkoo kono janfaa lasiloo kaŋ pour ka futuwo baŋ, Alamaa Ala ye a la planoolu baa a ye. A taata daa wo daa, a lafita daa wo daa maa la, ite miŋ ka n lamoyi, i be i la futuwo baŋ kaŋ janfaa le kamma. Alamaa niŋ i ye jee maa, a ye tiɲaa, niŋ i ye a janfaa, i taata jee, jee ye tiɲaa. Niŋ janfaa le be siisoo kono, i be daameŋ ŋaaba kaŋ, Alamaa i ye dooyaa soto jee. I be janfaa le kuwo to pour ka musoo doo natoto kewo doo samba naŋ, niŋ i taata jee, Alamaa jee ye tiɲaa. I siisoo kono miŋ be jee, Ala ye a loŋ, ɲiŋ ye i futuu a la kodoo le kamma, ɲiŋ ye a faŋ dii i la Ala le kamma. Niŋ i ye a janfaa, i taata daa wo daa, Alamaa Ala ye i tenkereŋ. I taata jee jikoo ye samba dii, Alamaa jee ye tiɲaa. Niŋ i taata, Alamaa ye i expose. Niŋ i bi taa la, Alamaa i niŋ wandi diŋo ɲamoo ye taa. I ye kuu wo kuu maa, Alamaa kana baraka, i be kuu wo kuu kono, Alamaa i tu tenkereŋ na fo luŋo miŋ na m bi taa kaburoo kono. Alamaa wandi ɲamoo, Ala ye a juloo joo, fo a ɲamoo tiyo ɲiŋ ye satisfy. I taata daa wo daa, niŋ a ye a tara a ye accept Ala le kaŋ, i maŋ soŋ a accept la Ala kaŋ, i ye a use le ka a dump. Woto i lafita a jamfaa la kewo doo le, musoo doo le. I taata daa wo daa, Alamaa i kana kuŋ, i ye expose. Alamaa i niŋ sunkaŋo ye finti, niŋ kee wo kee nakita i bala, musu wo musu nakita i bala, a la spirit ye sunkaŋo taa i la spirit bala ko ite you have a dark soul. Kuwo le tiɲaa kana baraka. I taata daa wo daa ka wandidiŋo tiɲaa de ko ka ɲiŋ ko niŋ ŋa a tiɲaa jee to, n naata le pour ka kuŋ jee to. Alamaa Ala ye keloo ke a ye. I ye i faŋ daa tuŋ kaŋ kuma kende baalu la, ka taa ka wandidiŋo tiɲaa dulaa kartu pour ɲiŋ kamma ite ye jari jee to. I taata daa wo daa Alamaa jee tiɲaa. I dunta daa wo daa Alamaa moolu ye i je fisiriwalleŋo niŋ jamfantuŋo ti. I ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i mu bitiŋ bitiŋ kono ɲaamoolu le ti. Moo sonta ka futuu i ye, a ye a la naafuloo bondi ka i futuu, woto i sonta ka futuu a ye, lillahi Ala kaŋ. Niŋ a ye a tara a be ite le to, i maŋ soŋ futuu la a ye lillahi Ala kaŋ. Because of intérêt, handsome woto beauty. Woto i futuuta a kaŋ ɲiŋ ne kamma ko intérêt la, a maŋ ke Ala kuwo ti. Niŋ i be a jamfaa kaŋ kewo doo ye, musoo doo ye, niŋ i bota wo futuwo kono, Alamaa i nimisa la fo kaburoo kono. I ye a fo amin, i maŋ a fo amin. Ala ye a loŋ ne kat m be ɲiŋ, it's a God message. Ɲiŋ duwa siifaalu mu God message le ti. I ka a fo le i ye a loŋ ne, moo wo moo siisoo kono miŋ bi jee i ye a loŋ ne. I ye a fo amin, i maŋ a fo amin. Kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko Ala ye a ke sababoo le ti. Sababu kulu saabu sababu, a ka sababoo le tu n kaŋ pour niŋ a kumata, i ye a moyi. Bii ɲiŋ programoo, i meeta n na programoo jiibee la, doolu bi jee i buka n jiibee. Bii i ye ɲiŋ kumakaŋo miŋ moyi, Ala ye i kumandi naŋ pour i naa seedeyaa ɲiŋ kumakaŋo la. A ye duŋ i tuloo kono, because ɲiŋ kumakaŋo be kuma kaŋ i la positionoo le ye. Nte maŋ ɲiŋ kumakaŋo tu n kaŋ naŋ ka a sama naŋ de. Ala le n foorindi a la. A be kuma kaŋ i la positionoo le. Miŋ be i ŋaniyo kono, ɲiŋ duwaa naata wo le ye. I taata daa wo daa, Alamaa kana baraka niŋ jamfaa le be i kono. Niŋ a ye i taa Ala le kamma, a sonta i ma Ala le kamma, i taata daa wo daa jamfaa la siloo kamma, woto jeenoo le ye i bondi jee, woto moo le be i kenkeŋ kaŋ ka i la futuwo tiɲaa. Niŋ i taata Alamaa kana baraka, Alamaa dooyaa ye tara i bala fo fawu. Ala kuwo to m be duwaa bee laa la Ala kaŋ ne. Ala kuwo kaŋ m be duwaa bee laa la jee le miŋ be a barakandi la. Niŋ ite bututa, niŋ ite dunta naŋ moolu kaŋ, miŋ be Ala kuwo fesee fesee la. Niŋ i ye i daa bula moolu le kono, minnu ka Ala kuwo londi, ite naata ka wo use le ka a ke blackmail laŋo ti. Ntolu be duwaa la Alamaa ali expose la. I siifaa ye i daa bula moo kendoo le kono, le maŋ ke moo kendoo ti. Miŋ be i siisoo kono, i taata daa wo daa Alamaa i buruka la. I taata daa wo daa Alamaa kana baraka. Alamaa dooyaa tara la i bala fo fawu. Ala ye futuwo tu n kaŋ na, a ye bundaa kiliŋ ne kala. A ye hadamadiŋo jiibee, a ko i ko ɲinnu, ŋa ɲinnu daa le i maŋ perfect. Est-ce que niŋ ŋa bundaa kiliŋ ke ɲiŋ futuwo la, a te beteyaa la? Woto a be beteyaa la. N batu ŋa fulanjaŋo ke a la. Ɲiŋ fulanjaŋo ŋa a ke a la le, bari a maŋ diyaa nte Ala faŋo ye. Ɲiŋ futuwo ŋa bundaa kiliŋ ne ke a la. Bari ŋa n na moolu je ɲaameŋ. Jinoolu niŋ seetaanoolu, kabiriŋ i maŋ ɲiŋ hadamadiŋolu appreciate. N ko n batu ŋa bundaa fulanjaŋo ke a la, because niŋ jinoolu niŋ seetaanoolu dunta ɲinnu kaŋ ɲiŋ buŋ kono, bundaa kiliŋ be jee, wo bundaa soroŋ. N na joŋolu, ŋa balafaa soto i la, i be bataa la le. N batu ŋa bundaa fulanjaŋo ke jee, pour niŋ a duuta i bulu, bundaa fulanjaŋo ye le finti. So, ite siifaalu le ye a saabu, Ala ye bundaa fulanjaŋo ke futuwo la, pour niŋ a duuta n bulu jee, ŋa bundaa yele ŋa finti. Alamaa i be kuu wo kuu kono, a kana baraka niŋ i maŋ faliŋ. Alamaa Ala ye mantaa beŋ ite siifaalu la. N baariŋ musoolu, Alamaa i mantaa beŋ na ka ite siifaalu futuuɲooyaa. N baariŋ kewolu, Alamaa i mantaa beŋ na pour ka ite siifaa futuuɲooyaa. Alamaa n diŋolu mantaa beŋ na pour ka futuu i siifaa la siloolu ye. Ala kuwo duŋ, moo betoolu le ka a samba, moo kendoolu le ka a samba noo. Moo fuuriŋolu ye i daa bula jee, i be wolu le kono. Ali sawunta naŋ ne, ali naata naŋ, ali je i bee convince. Fo labaŋ Ala foolaalu woto, Ala moolu minnu be n kono, minnu ka baluu Ala kuwo la, minnu ye Ala ɲaasilaŋo soto. Confusionoo dunta le fo labaŋ faŋ ŋa i bee penti kola kiliŋo la. I niŋ i la moolu le mu, ali siifaalu. Bari i be ɲiŋ futuwo baŋ kaŋ jamfaa le kamma, doolu ye i taa baŋ jamfaa le kamma, i kuu wo kuu maa buka baraka, Alamaa i bo la wolu la. Minnu ye a loŋ ko i ka moolu tiɲaa, ka moolu jamfaa. Ite miŋ ye a loŋ ko daali i ye mooɲoo jamfaa musoo doo la kuwo kamma, kee doo la kuwo kamma. I ye moo jamfaa moo la kuwo kamma. I ye futuwo jamfaa, jamfaa la siloo, woto i ye moo use ka a dump. I felenti i taata. I la kuwolu buka baraka. Alamaa moo wo moo be n kono jaŋ, wo daajikoo be i la, i be kuu wo kuu kono, a kana baraka. I be i la futuwo bankuwo to ka i kaŋo daani. I be i la futuwo bankuwo to ka taa ka musoo doo cika naŋ. I be lafiriŋ ka ɲiŋ futuwo tiɲaa. I lafita ka freedomoo cika. I lafita ɲiŋ futuwo ke la jamfaa ti. I taata daa wo daa, Alamaa kana baraka. Alamaa Ala ye n na duwaalu jaabi. Niŋ a naata ɲiŋ kuwo la, a la kuwo la, n be duwaa la kaŋ wo le kuwo kamma, n be duwaa kaŋ wo le kuwo kamma, puru a ye baraka, ka moo fuuriŋolu danka futuwo tooyaa kamma, minnu ka moolu use ka i dompo to ka futuu moolu ye because of intérêt. Ala baraka baake. N be daŋ na le jaŋ fo waati doo, ali baadimmaa le ka diyaamu Samba Dee. Ali maŋ bee solomantaa beŋo la, siimaa baa, suturoo. Peace.